мухӀит йолу, чохь болу нах, я шайн хӀума ца дойш, я эш дуьйцуш долу бусалба дин ца дойш, оццул цхьа корта боцуш хеталла чохь болу нах. Масала, чу вогӀуш волу, цӀе яьккхича, гуттар а цхьа авторитет эвлара цунна. Ас ца аьлча хаьа, ас ма вуьйцу, муьлш буьйцу. Хьо чохь болу нах иштта гуттар а Ӏовдал хеташ, галбаьлла. Шайгара хьакховдо бийца кхетар боцуш, цхьа нах хьан чу а бовлий, цхьа хабар ма юьйцуш. ТӀаккха кхечу нахана шаьш атта хетий, шу Ӏовдал хетий, шайх чекх са гойтий, аша и ца хаьа шуна. ХӀора дац кхин кхетам боцуш бу шуна, хӀора ду, бехк бац. Бехк буьллий дац, кхетам ца хилар бан кхин бехк бац. И кхетам хилийта гӀерташ къахьоьгуш бац сан. Цхьа Ӏункар лаьттачарна тоьуш ду бохуш. ТӀаккха ле а ца луьйш, Ӏункар дӀалатта веза, ле а ма ле. Цхьанний цхьа а ма бах. Шен Ӏункар дӀа а хӀоттина, дӀа а веза пожизненно. Цхьанний керта дахана а дац, цхьаьнгге хӀумма баьхна а дац. ТӀебогӀуш болу нах, хӀара Кавказ йоьттина, тайп-тайпана, бес-бесара нах баьхкина вайна тӀе. ТӀебогӀуш болу нахе шайн гӀиллакх ма леладе а ца баьхна, шайн Делах ма теша а ца баьхна, цхьа а хӀума баьхна дац эцу нахе, дац, маьрша кхоьллина ду, ларам болуш хилла дац, хӀума ду эцу тӀехь дӀадоьдуш дерг дац. ХӀинца тахана, ас юха повторяться до, ас сих-сиха ала а волу, со лелаш йолу меттехь, суна нохчий санна Делах тешаш нах гина бац суна. ЧӀогӀа теша уьш Делах. Тешар хӀун ду и, тешар дац царна хаьа и вуй. Эцу нохчашна хаьа и вуй. Не то что тешар, царна хаьа и вуй, цо кхоьллина дуй, ара шадерг хаьа царна. Уже цхьа хууш нах бу-кх уьш цхьа. Теший, ца теший, цхьа и ши агӀо ю эцу хӀуманна тӀехь, а царна хаьа и, эцу нохчашна хаьа и вуй, цо кхоьллина дуй, настолько дац иштта цхьа кӀорге бевлла бу-кх и нохчий буй, эцу Делан агӀо, хӀинца Аллах валахь, Бог валахь, кӀорге хӀума хууш бу-кх уьш дац, хӀунда аьлча царна вера бохуш дерг, иза цхьа догӀуш дац-кх царна иза. Дац, царна догӀуш дерг, нохчашна догӀуш дерг, цхьа знают они, знание ю-кх цаьргахь дац, царна хаьа-кх и, нохчашна хаьа-кх и вуй, цо кхоьллина дуй, настолько развитый хета суна и нохчий бац эцу хӀуманна тӀехь, царна объяснить дан оьшуш дац, и царна дийца оьшуш дац иза. И цара лелош дерг нийса доцуш санна, товш доцуш санна, я нахана хьалха, я Далла хьалха, я Аллахьин хьалха, я Боггин хьалха, я Буддойн хьалха, вукхунна хьалха дац, и нийса доцуш санна дац, и вай хӀума дац, вай цхьаьнгге баьхна а дацара, дийцина а дацара вай, цхьаьнцций а дац, къийсамаш бина а бацара вай. Церан делий, ца делий, боггий, ца боггий бохуш дац. И тӀаккха и вай Дела Ӏад хӀунда ца вуьту? И тахана а вай Дела а вуьйцуш, эцу Далла тӀе а тоьттуш дац, и шаьш бусалба бу бохуш болу нах а ма бу, эцу Далла тӀе а тоьттуш а дац, нохчий ду шаьш а бохуш а дац, и шайн Аллах ца вуьйцуш дац, Аллах Дела бохуш дац, селхана цхьа Дела вийцара кхара хьан баьхкина бусалба нах. Тахана уже Аллах Дела ву цара вуьйцуш верг дац, шалхо ю цара юьйцуш ерг, лелош ерг дац. И вешан Дела реза а волуш, нахана цхьанне мостагӀалла а доцуш, гамо а йоцуш, хӀуьттаренаш а йоцуш, цхьа а хьийзош а воцуш, вешан Дела реза а долуш, массаьрца а адамалла лелош долу вайгара хӀун даьлла хила дезаш ду царна вайна хьехамаш балла, вайгахь хӀун, вайна хьехамаш бан, вайна и муха лело деза, хӀун хьекъал ду церан, шайн гайта хӀума дуй церан, бух буй церан, хьадало далар дуй церан, хӀара ду шайн аьлла дац, хӀара ду шайн аьлла. ХӀа? И 30 шо дӀадели, и дин аьлла, хьан чу тоьхна, эс тӀаккха эс дин ву хӀокху 30 шарахь, и мел волу политический деятеле бах, мел волу моллега бах, Массаьрга а баккха эца тӀехӀоьттина долу дац, и нохчийн хӀума нийса дац бохучаьрга. Массаьрга а баккха, аша хӀун юьхькӀам бина? Мичахь бина и, маца бина аша? ХӀокху 10 шарахь нохчийн къоман тӀехь аша бина юьхькӀам хьагайтийша, шайн бийца балахь дац, дийцахьара аша. Аша дуьйцур дарий хаьа, аша хьалха деттар дарий хаьа, шу и дийца а дац, ала а дац. ЮьхьӀаьржо йоцург, тешнабехк боцург дац, нехан нахана а ца гайти аша тхан нохчийн къам оьзда дуй а, хаза дуй а, борш дуй а, Делах тешаш дуй а, аша цхьанхьа меттехь ца гайти аша тхо. ХӀокху 30 шарахь аша наоборот гайти тхо. Тхо боьха хӀумаш ю бохуш дац, тхох вешан стаг ца вити аша таханлерчу дийнахь. Оха эзар шарашкахь хьадеана долу тхайн гӀиллакх, тхайн Делах тешар дац, и цхьа а хӀума а ца дити аша, шуна моьттуш шаьш ца дитина. Аша ваха кегди хӀума, бакъ ду, и шуьга каглур долуш хӀума дац иза. Шу цигахь, цергаш хаац суна кегъялар дац, букъ каглур бу шу дац, шу нагахь санна далахь, тукхум каглур ду эцу хӀуманна тӀехь дац, шу и далахь нагахь санна. Ду аьлла а ца хета суна. Факт ю иза дац, шуьга далур долуш хӀумаш дац уьш дац, шуьга шу ницкъ кхочур бац. Ткъа уггар новкъа дерг хӀун ду аьлча а дац, шайна и задание елла, шайна хаахь а ца хаахь а шаьш арадехна долу дац, эцу и нах шайх ца беший ца хаьа шуна. Шаьш шайн лайш дуй ца хаьа шуна. Шу тхоьца нохчий ду бохуш долу, тхоьца цхьа хӀуманна тӀехь къийсамаш бан а гӀерта шу. Ну, бакъ ду, шайн хӀуманна тӀехь лаьтташ доцуш долу шу, шайн нохчийн мотт буьйцуш, шайн нохчалла а юьйцуш лелаш долу шу дац, шу церан агӀо лелаш, царна мотт хьоьхуш, царна и юьхькӀам бан а гӀерташ лелаш долу шух уьш мел чӀогӀа ца беша хаьий шуна. Шуна нах хетар дац шуна, цкъа хетта дац шуна. Шайн нахана дезар дац шу, шайн чохь оьшур дац шу, кхана Ӏуьйранна. Эцу и тахана и копейкаш, и довха хӀун дара даош беш буй, цара шу унитаз чохь санна дац, жӀарр аьлла, митта а дийр ду шу. Шуна лаахь а ца лаахь а дийр ду шу. Шу задний тухийла яц эцу тӀехь, ну, бакъ ду, бехда и къам, уццул шуна бахьанан ца деллера шуна. Цхьана хӀуманна тӀехь хьаха лаьцна хир ю аша, нохчашка товш яц шуна. Яхь йоцург, хьаха лацар, и товш хила дац цӀеллиг цӀа. Яхье девлла, шайн мостагӀчуьнца яхье девлла, шу лелаш далахьара, шайн лулахошца яхье девлла гӀиллакх тӀехь, шайн дай-нанийца гӀиллакх тӀехь шу яхье девлла лелаш далахьара, шу мостагӀий баккхий бийр бара шуна. Шуна болх луш болу, шуна ахча луш берш шух баккхий бийр бара шуна. А шу иштта дац тахана. Хир бац шуна юьхькӀам. Ну, бакъ ду, эцу нохчийн къоман юьхькӀам болуш хӀинццалц хьадеана а ду, церан хӀума хадалур дац шуьга. Цхьа дика. Я эзар шарашкахь хадо гӀиртинчеран гӀуллакх ма ца хилла, я кхера а хир ма дац. ХӀорш хӀокхаьрга мажош дӀа а яьшна, мекхаш дӀа а дашийтина, мажош яххийтина. Хьо шайн лай бац, царех дӀатарбина хӀорш. Ткъа шаьш а и мекхаш дац, и мекхаш а иштта цхьа къонахчун амал ду бохуш дац, шаьш шайн мекхаш лелош бу. ХӀокхарах хӀуй шайн лайшах тарбина хӀорш, мекхаш дӀа а дашийтина, мажош яххийна. Уьш шайн лай амале дӀаберзош бу. Пантибик, интересно, хӀун ду хьуна аьлча, эцу хӀуманна тӀехь хӀинца тахана олу-кх указ хьалох Москва. И мажош лело оьшуш дац, хӀинца мекхаш лело деза аьлча. И мажош дӀа а еш, и мекхаш лелор ду цара, тӀаккха и мекхаш хӀунда лело деза, маж хӀунда лело ца еза аьлла, эца мел волу моллина дийца хӀума а хир ду-кх цигахь. Дуй? Иштта чекхбевлла болуш нах бу-кх уьш. Буй? Вайн бовза ма бевза уьш. Полностью, да. ДӀабашалла, полностью дӀабошуш бу цара, корта а цхьаьна дац. Некъ дӀахецалла, некъ дӀахуьйцур ду. ТӀаккха иза шаьш санна, шаьш лай хилча, шаьш санна лай хӀунда дац бохуш, юха маьрша нахана коча доьхуш. Дац шайгахь ницкъ бу бохуш, юха и хӀумаш лелор ду. Дукха хӀума лелор дац, Дала мукъ лахь. Чаккхе, и кхочуш ю уже, чекхдолуш дац. Кхин хьалха а лелхаш дац, ламаз, мархи дуьйцур дац хьуна цара. Шен дешо хьалха санна шен тий таьӀна, шен ламаз деш, шен марха а кхобуш. Шен дешо шен зикар деш. Цхьаъ хир ду. Ахь хӀунда ца до, шу вар хӀунда деш дац, и бохуш долу хабарш дац. Уьш кхачо деза. Нохчий маьрший бен хуьлуш вац, маьрша воцург нохчий вац. Адам маьрша ца хилча, цунах лай хуьлу, тӀаккха цунах адам ца хуьлу. Цунах хьайба хуьлу. ТӀаккха цхьа шен хьекъалца лела йиш йоцуш долу цунах хьайба хуьлу. Цунах хьайбеш хуьлу. Шаьш адамаш хила гӀерташ ца лахь, хьалха маьрша хила хьовса деза. Цхьана имамо иштта аьллий, вукху имамо иштта аьллий, хьо нийса вуй, со нийса ваций. Цхьа пайда мел боцуш и хӀумаш юьйцуш, Далла тӀе харц воккхуш. Расулас хӀара дийца а, хӀара гӀурт уже дийца а кхордийна. Цхьа а вист хуьлуш вац. Макрон, марша вогӀийла нагахь санна хьо чохь валахь, ладугӀуш валахь. Ала ахьа, хьайна муха хета али, хьайна муха го али. Дезиг хӀора вара хӀора. Цхьа 10 минутан освободиться дийр ду, аса вистхир ву со, чохь цхьа прям протез примерять еш доккхуш дара. Вистхир ву со. Де дика хуьлда шу, маршалла ду шу массаьрга. Далла везийла, Далла маршалла дойла. ТӀаккха иштта, борза а ву вай, жима стаг волуш, Ӏаьрбой дешар а деш, нохчийн хӀума а гина, аса нохчийн хӀума тӀехь хьалакхиъна а волуш. ТӀаккха иза кегийчеран ойла йовзуш хир ю борзина. Дийцахьа, борз, хьайна муха хета, муха го хьуна? Ламаз тӀехь бу те? Доькъуш ламазаш деш. Дала шен дуьхьа хуьлуьйтийла церан ламазаш. И цхьа шадерг, олуш дерг а, Пантелей, и дуьйцуш дерг а, шадерг иштта цхьа Делаца связанный хилла ду вай иза, и тахана, и уццул чӀогӀа леррина долу и хӀума, и Дела а вайгара дӀаваккха гӀерташ ма хилчахь бохуш, хьажахь, эца вай Делан тӀе а тоьтту-кх, дукха хӀумаш Далла бах бохуш дац, цо аьлла хӀума дац, цо дийцина хӀума дац. Цунна тӀе а тоьттуш дац, и шадерг, и Дела а вайгара дӀаваккха гӀерташ хилчахь бохуш дац, и свободно дӀаяьккхира, и маршо дӀаяьккхира. Далла тӀе и теттар, да, Дала боху бохуш, Далла тӀе харцо теттар, иза вообще, иза суна цхьа Делах тешаш ду боху. Оццул дӀабаьхьна муха хир бу суна цхьа. Да, доккха хӀума ду шуна, ойла е цхьа жима хьалатешачу туьтанаш ду, цхьа жима. Ой, цхьа по стенкам дӀалетта, иза хӀума цхьа дӀатохийша, цхьа жима метта а яккхий, кигаш. Дас кеге хӀума де. хӀун ду шуна? Дала боху бохуш, хӀинца и Далла тӀе харцо хилар. ДӀавойлуш дац эцу хӀуманна тӀехь, и бусулба динна, и хила ма-деззара, и цуьнан цӀене а хилча, и нийса а хилча дац, и хила ма-деззара дийца дезаш дара иза, и дан ма-дарра хаийта дезаш дара иза, тӀаккха бохуш болу вай молланаш, кхечара и Дела вийца декхар дацара цара, хӀунда аьлча хӀокху халифас сих-сиха олу-кх вай, вай дайшах ца беша уьш, олий дац. И вай дайшах беша а бацош а, всё равно и вай Дела а вон кхара хьехош дац. И цхьанне агӀо дохуш дац, и муьлха агӀо ю, тӀаккха хьо ойла волавелча, да, хьо лар тӀехь буй хьан нах дац, и тахана а дац, вроде бы 21 век ду, развитый бу нах, дехьа, сехьа, тӀаккха Дела причём ву, хӀунда вуьйцуш ву иза, дац? АллахӀо бах бохуш чекхбевлчахьана бовлуш бац уьш, шаьш хьалаьцна долу дин тӀехь, и бусулба дин ду, цигахь АллахӀ ву. Вуй? Ву. ТӀаккха и бусулбанех кхин хуьлийла дуй? Дац. Шалхо хуьлийла дуй? Дац. Цхьа а Деле вац, Бог вац, цхьа а вац, буддист вац, цхьа а вац. Ша верг а эцу АллахӀ. И ша дерг а кхоьллина а ду, Мухьаммад-пайхамар хӀокху дуьнен тӀехь вуьшта уггар цӀена адам ду, аьлла, ван хьадуьйцуш а ду иза дац. ТӀаккха и цуьнан цӀеналла, цуьнан хазалла а дац. И хӀинца тхо нохчий ду, оха цхьанне хӀокху дуьненега цхьаьнгге а ца боху оха, хӀумма а ца боху оха. Тхан Дела бакъ ве а ца боху, тхан Дела цӀена ву а ца боху, иштта а ца боху. Ну, эцу тхан Дала хьаделларг дац, тхайна нийса хета, тхуна юьхькӀам хуьлу цу тӀехь, нахана хьалха а хуьлу, Дала кхоьллина долу хӀуманна тӀехь юьхькӀам болуш, эцу тхан Дала хьаделла долу хӀуманна тӀехь хьадогӀуш ду тхо боху, тӀаккха и шаьш шайна тептарш даийтина а боху, шайна аяташ даийтина а боху, шайна пайхамарш бахкийтина боху, шайна шадерг даийтина боху аша. ТӀаккха цуьнан и хазалла, и дикалла уццул хилча, тӀаккха и тхан Дела хьехаво, и тхан Дела вийца, эца жаргонехь санна, падла хила ца дезара шуна? ТӀаккха и хӀун дуьйцуш ву и тхан Дела Ӏадду ца вуьйту иза? А? И шу дешаш ма дац тхан Делах. И всё равно вийца-м вуьйцу аша иза. Далла бах бохуш, цунна тӀе а тоьтту аша. Цо хӀумма а ца аьлла тхан Дело. Тхуна чалх елла цо. Тхуна хӀара дуьне ша кхоьллина дуй хаийтина цо. Тхуна оьшуш йолу хӀума ша ерг а, хьалайолуш ерг а, тхан чалхана оьшучу хенахь хьалаялуьйтуш ю цо. Тхан чалхана оьшуш долу ша долу хӀума дала а делла цо хӀокху дуьнен чохь, цо тхуна ялсамане хьесапехь делла а ду хӀара дуьне, хӀокхуьнан ларам бан, хӀокхуьнан тӀалам бан хаа а хаьа тхуна, муха лела деза а хаьа тхуна, тхо даккхий деш ду, тхуна тептарш а ца даийтина, тхуна эвлаяаш а ца бахкийтина. Шуна тептарш а даийтина, шуна эвлаяаш а бахкийтина, шуна ша верг ваийтина шуна пайхамарш, шуна ца ваийтуш стаг ца витина, тептарш ду шу шадерг а, тӀаккха хуьлуш юьхькӀам ма бац шуна. А тхуна ма хилла иза, уццул кӀезиг а долуш, хӀокху дуьненна хьалха юьхькӀам болуш хӀокху хене ма девлла тхо. ТӀаккха тхуна Ӏадвита ца мега аша тхан Дела? А? Тхо юьхьӀаьржа хӀиттина ма дац тхан Далла тӀе а тевжина лелла долу тхо. Цуьнан лайш ду бохуш ца лелла тхо, цуьнан гӀортолуш ю вай бохуш дац, лай амал цхьанне оьшуш яц, Далла оьшур яц иза, я акхарош а ца еза лай амал, цхьанне дена а ца еза лай амал бохуш. Эцу хӀумах даша а ца деш, хӀокху хене а девлла, хьадаьхкина нах а ду тхо. Ткъа и тхан хӀумах деша ца хезаш дац, и тхан Дела а Ӏад а витина дац, и тхан шадерг Ӏад а дитина, шайн хӀума хьа а лаьцна, чекхдовла ца мега шу. ХӀунда аьлча аша бина юьхькӀам ма бац, хӀокху дуьненна хьалха аша гайтина хӀумма а ма дац, хазал я дикал я боршал я деналлехь. Гайтина хӀума а ма дац. А тхоьгахь дан ма ду иза, тешнабехк ца барий, юьхьӀаьржа ца хӀоттарий, варий, эш ца биттарий, къер дуй ца баарий, Далла тӀетовжарий, Далла юьхькӀам бийр буй бацарий, Далла хьалха нийса дуй дацарий бохуш долу и хӀумаш тхоьгахь дан ма ду, мелла культурный ма ду тхо, образованный ма ду тхо эцу хьокъехь. И цхьа агӀо лаца езарий теша? Кхана Ӏуьйранна, хӀетте-ветте шайна а хаьа шуна, шайн юьхькӀам хир боций. Хир боццушехь дац, хӀунда кегадо и, тахана и довха хӀун дара даа, кегош ду иза. Аттам дац шуна и довха хӀун дара даа. Хьаштхан чу доьлхуш хенахь лардала деза шу, уьйтӀа девлчи лардала деза шу, яккхий керташ ян еза аша, даккхий кевнаш дан деза аша, видеокамераш хӀитто еза шу, хӀунех дан деза шу. Короче, мел долу хӀума ларлуш дац, маьрша дац шу дац, паргӀат дац шу, шайн луучу хенахь арадовла йиш яц шу, чудовла йиш яц шу, накъосташна хьалха дац шу, йиша-вашина хьалха дац шу, шайн къомана хьалха дац шу, тӀаккха и доккха хӀума а хета-кх шуна, хетий? И маршо лех яц нохчаш, цкъа а ца лелла нохчий и маршо лоьхуш. Нохчашна хаа а хиъна, ков дӀакъовла обязательно доций, керт дӀакъовла обязательно доций, и тахана, селхана эр ду иза, тахана аьлча нийса хир дац и, селхана и машен дӀакъуьйлуш лелаш дацара тхо. Тхо-м дацара и керташ дӀакъуьйлуш лелаш, кевнаш дӀакъуьйлуш лелаш дацара шуна тхо. Тхо маьрша дара, тхо паргӀат дара, вижа гӀаттара дика дара тхо. ХӀунда дара тхо? Цхьанне тешнабехк беш дацара тхо. Цхьанне некъ хадош дацара тхо, муьлхха къомах нах балахьа. Цундела тхо маьрша дара, маьрша долун дела дац, оха керташ хеццийтара, кевнаш хецдара тхан. Тхан хӀусамаш дӀа хецъяра тхан. Шуна ша дерг хаа а хаьа шуна, довза а девза шуна, и шайн хӀума эцу нохчашна тӀетоьттуш а ду шу, шаьш дац, мел долу хӀумах ларлуш ду шу. И хьаштагӀан чу дахар паргӀат дац шу. Цхьа а хӀума дац шу паргӀат, маьрша дац шу. Шуна и маьршо хӀун ю а ца хаьа. Лай амалца лелаш ду шу, а тхоьца маршо къуьйсуш ду шу. Шуна хуур дац и хӀун ю. Шу уьццул развитый дац, шуна моьтту шаьш развитый ду, умный ду, дохкаделча, шайна и довха хӀун дара делча, шайна и машен хӀума а подогнать дича, шайга даккхий кевнаш дан делча. Шуна моьтту и шаьш ду, дац шу. Шу хуьлийла а дац. ТӀаккха Делах тешаш-м хӀетте-ветте дацара шу. Велис. Нохчаш Дела реза хийла аьлча, Дела реза хийла ма, АллахӀ реза хийла ала деза бохуш лаьрра бу хӀинца. ХӀинца Дела вуьйцуш лела, АллахӀ вийца, АллахӀ вийца. Дала ца даийтина цхьа а тептар, АллахӀо даийтина. Оцу динехь а, аша дуьххьара дуьйхьна индуьлчу шайна деш ду тоьшалла. Дела вац АллахӀ воцург аьлла. Тоьшалла ду деш. Дела вац аьлла, дӀавоккхуш ву и Дела, АллахӀ ву боху. ТӀаккха и АллахӀ хӀунда ца вуьйцу? Дела Ӏад а витина. Вайга дуьхьа нохчий шу Делах тешаш дац. Бита нохчий, бита шайн Делий царна нохчий Ӏад бита. Ву шайн АллахӀий, Аллатий, шайн Муз-Мухьаммадий, Абу-Бакарший цара, Ибн Хаттабший, уьш буьйцу шайн дӀаэ. Уьш нохчий хӀума царна юкъе эца ца беш. Нохчаш царна цхьа а ма лоьхуш нах бац. И цӀа хилла а бац, и тӀейогӀуш кхин эзар шарашкахь хир бу аьлла меттиг а бац. Къаьбал бехкой гуш ца хӀиттар бу. Массо а хӀуманна, цхьа а кхин хӀуманна бехк боцуш, и вай гуш ца хӀиттар дац, и вай гуш хӀитто гӀерташ. Иштта вайна тӀехь беш болу хӀара тӀеӀаткъам, вайца беш болу хӀара тӀемаш даимна вай гуш хӀитто гӀерташ. Вай гуш хӀиттий шайн АллахӀ чӀогӀа хир ву моьттуш. Я шайн Будда валахь, я шайн Христос валахь, чӀогӀа хир ву моьттуш, вай гуш хӀиттий иштта. Оцу тӀехь чӀагӀбелла хьабохуш бу. Хир бац шуна. Нохчий гуш хӀитта Ӏема бац. И цкъа а гуш хӀитта гӀуллакх хилла а бац цхьанне хьалха. Понтиевич, жима ву со. И сан баккхийчаьрга хаттар кхолладелла-кх сан. Сайна и цӀе хӀунда тиллина аьлла. ТӀаккха и сан хаттар кхоллуш хенахь, нохчийн цӀе ма яц иза, тӀаккха и нохчийн цӀераш йохуш ма яц, и хӀунда тиллина суна аьлла. Сан баккхийчара суна муха дийцира хаьий хьуна, суна цӀе тиллар. Уьш къонах нах хилла, уьш и къонах стаг волун дела, цундела, иза къонах стагах лаьцна, цундела, и къонах стаг хилар бахьана долуш, цундела тиллина ю хьуна и цӀе олий. ТӀаккха ойла йо ас, дац, иза тахана и къонахалла бохуш долу хӀума аса Ӏаьрбошка вообще цхьа а меттехь яздина а ма дац, царна хӀун ду а ма ца хаьа и къонах бохуш долу хӀума. Иза вай дайша эцу кепара преподнести дина-кх цара и хӀума дац, и Дела а вуьйцуш, и къонахалла бохуш долу, и вай лорий а хууш, и хӀума дац, иштта настолько преподнести дина-кх цара и. И цӀераш тахана вешан нохчий йолчара дӀаяьхна-кх цара, къонахийн цӀераш ю бохуш дац. Иза тахана аса молодёжин, шайн вара да ца войзу царна, ну, Ӏал ша верг войзу царна. Войзу и Ӏал Ахьмад, Ӏал Буракъ, Ӏал хӀун яздина, Ӏал, Ӏал, Ӏал ша верг войзу царна, Ӏарбой ша верг войзу царна. Войзу и? ТӀомаш мичахь бина а хаьа царна, маца бина а хаьа царна, мичахь бохкабелла, мичахь ца бохкабелла, и шадерг хаьа, а шайн дайшах лаьцна хӀума ца хаьа царна. ЦӀераш яц церан шайн дайшах лаьцна. ХӀинца тахана вай вешан нохчий чохь хьалаьцча, цӀера Абак ву-кх вайн, и нохчий цӀераш шен язъеш. ХӀинца тхан дас тиллина ю иза, до Дади юьртахь хилла вара бохуша Ахту. Иза эстера дӀадахана, хӀинца йишин кӀант ву иза, воккха ву иза, къанвелла стаг ву иза. И шен, иза нохчий цӀе иштта дика дац аьлла, Ӏарбой цӀе аьлла, кхин цӀе тиллина цо шена, и кхин цӀера царна вовзуш ву и, тхуна, цуьнан ненахошна, тхуна Ахтул ву иза. И Ахтул нохчий цӀе юй иза, хӀинца тӀаьхьа кхиъна иза, хӀинца дохко а ваьлла лелаш ву и ша, и муха хуьйцур яра теша, хӀун дан деза ша, ша нахана иштта ма войзу ша, кхечу цӀерца ма войзу шен, шена и цӀе езар бах цо. ТӀаккха иштта бу сан йишин бераш, вешин бераш, догӀу Дади юьртара цӀе техкина бу вай, зудаберашах, иштта цӀераш техкина. Ну, хӀара ханний, царний, цара и цӀераш техкина царна, ну, хьа а ца лаьцна, паспорт тӀехь кхин цӀераш язйойту-кх цара шайн. Дац, современный цӀераш язйойтина цара, а хӀинца уьш баккхий хилла, хӀуманна тӀаьхьакхиъна уьш, хӀинца шайн и нохчий цӀераш еза царна. Шайн нохчий цӀераш, шайн техкина хилла йолу цӀераш ю, уьш еза царна. ТӀаккха уьш муха хуьйцур яра а ца хаьа царна. Сатесна бу-кх уьш хӀинца шайн нохчий цӀераш дац, эцу хенахь модный хилла и цӀераш, уьш техкина цара, ну, вай баккхийчара техкина цӀераш ю царна турпалхойх лаьцна. ХӀинца вай кертахь Дади юьртара мел волу зудаберий, тегарий, турпалхой бу аьлла, массеран цӀераш ю-кх вай, шайн берийн берашна техкина цӀераш ю-кх, эцу вай дайша, уьш цхьа, муха эр ду, паспорт тӀехь яздина дац уьш, дац, тӀаккха и дӀалелош яц цара, уьш техкина хилла уьш, уьш кегий болуш хенахь, и вай баккхийнаш дийна болуш хенахь, цара кхойкхуша, хьакхойкхуша, иштта яра церан и цӀераш, цул тӀаьхьа шайн паспорт тӀехь кхин цӀераш йолуш хьабаьхкина уьш, хӀинца тахана баккхий хилла уьш. ТӀаккха хӀинца тахана и хийцамаш хаьа царна, го царна, хӀинца тахана еза царна и шайн нохчийн цӀераш. Ну, хан дӀаяьлла, уже уьш и цӀерца бойзур болуш бац уьш, шайн берийн бераш долуш нах ма бай уьш, баккхий ма бай уьш. ТӀаккха уьш кхечу агӀор бойзур болуш бац уьш. ТӀаккха иштта ойла йо-кх ахь цу хӀуманна тӀехь, дац, хьажахь, олий, дац. И вай дайшна, и къуьйнахий нах бу бохуш, преподнести беш, уццул хитрость йина-кх цара, и цу хӀуманна тӀехь, дин тӀехь хитрость лелийна-кх цара. А бусулба динехь къуьйнахий бан а ма бац, вообще буьйцуш цхьана а аятехь ма бац и къуьйнахий кӀентий. А вайна и цӀераш вайна техкина, и нах къуьйнахий бу бохуш, вай дайшна ма бийцина. И къуьйнах нах бу уьш бохуш. Бийцина ма бу уьш. Оказывается, царна и къонахалла бохуш долу хӀума хӀун ду ца хаьа, цхьана а меттехь церан яздина а дац. И эхь ца хеташ, вай нах Ӏехош бу уьш. Иштта гена даьлла, гена даьлла, иштта гена даьлла, иштта гуттара а вай долуш санна диск и хӀума. ХӀинца цӀерашца, иштта вайна и хаза а дийцина, ламаз де, коьртаниг ламаз ду бохуш дац, и хӀума а дуьйций, юха тӀехь аса ламазан тӀаьххье юкъадогӀу, кхидерг юкъадогӀу, юхара а юкъадогӀу. А вай нохчаша цӀа лелийна дац, вай тӀедитар дац бохуш лаьтташ а тӀе а дитий, чекх а даьккхий. Дуккха хӀумаш кхидӀа а, кхин бехлуш, кхин ойхьаза буьйш хьабохуш бара хӀинца цу метта. Вай меттах а доцу, мара саца ца динехь. Иштта ойхьаза буьйхуш, жим-жим буьйхуш. Иштта чу а теттан цара вайна. И боьхалла, и дин ду, и Делера ду бохуш. Дала ваийтина ву хӀара бохуш, и хабар йийцаш. ХӀара иштта хилла хӀара, мацалла вала, лайш дӀахоьцуш, тӀаьхьарий цхьа фийниг тоьхна, масийтта декъана йоькъуш, лаца сагӀина дӀалуш, ва дадай бохуш, лаца иштта хаза хабарш дуьйцуш. Тахана гучудаьлла хӀара ша ма-дарра. И гучу ца даьлча, Ӏа а ца Ӏий, бехк шайн бу. ХӀинца ма-дарра хӀара гучудаьлча, хӀара къобалде боху бахар, иза уже явно харцо ю шуна. Тахана ас хӀара къобалдийр долуш дац, хӀара къобалдеш верг. ХӀара ма-дарра довза ша къобалдеш адам дац. Муххале Дала и тайпа хӀума адаман тӀе а диллина, и тайпа хӀума лело магадара иза уже Делера а дац. Иза АллахӀера ца хилча хила йиш яц. АллахӀо ца аьлча и хӀумаш хила йиш яц. АллахӀ а тахана иза вайн Дела а вац. Вайна и мила ца хаьа, вайна и вуьйш вац, вай матте даккхош хӀума а дац цигахь. Вай маттахь, вай кхетамца вай Дела ву, вай Къуръан. Вот, и вай къобалдало. КхидӀа дерг а уже вай хӀумаш дац уьш. Мукъа ду шу. Шайн хьашт доцург дӀадала дац, шайн АллахӀца, шайн АллахӀца. Шайн йиъ зуда яло, шайн шича яло, шайн ден-йишин йоӀ яло, шайна луъург а мукъа ду шу, нохчашна юкъа дӀа а дала дӀадахчарна. Нохчашна юкъахь и боьхалла чекхъяккха а ца гӀерташ, и боьха дац аьлла дац, нохчашна и хаздина, цӀандина. Цхьа иштта цӀена хӀума ду хӀара аьлла дац, нохчий цунах тешабо а ца гӀерташ. ХьатӀе ягӀийта. Нохчий ваций, мотт бита, мохк бита. ЯгӀийта аьлла цо, ягӀийта шайн хьашт доцург. Шайн ара хӀун яа динарш болчу дӀагӀо. ДӀадо, дӀадо. Юрит. Маршалла ду шуьга, дика шу. Маршалла. Что молчим? Дукха дийцина, дийцина, кӀадбелла. ХӀун ду Камчатке, Саня, хаьа? На Камчатке почти 9 баллов подземное землетрясение, или цунами, ю бохуш ма дара, прошла несколько волн, ожидается большая крупная бохуш. Говорят, твой друга смыло. Версия. Атомная подлодка ма дуй цигахь цхьана где-то на Камчатке. Берсера с берега смыло, говорят. Берсера с берега смыло. Не, Берсер, Берсер вас. Берсер чуть ниже, вот там и Япония, смотрите, тоже и волна идёт. Цигахь тоже коснётся, там тоже это коснётся. Америку коснётся. Цигахь цхьана нах эвакуировать беш бу бохуш бара. Япония там эвакуировать беш бу бохуш бара нах. Ачинский бухта там, говорит, завод смыло бохуш, и до рыбный завод эц. И то, что это вырез, атомную подводную лодку выкинуло. Ну, там атомная подлодка ма дуй цигахь, шесть, ну, шесть штук ду, мел ду цигахь. Маршалла ду шуьга. Шу дӀа ма севцна массо. Молчат все. Санчо, марша вогӀал, Руслан Наьсархо, Ташиба. Булат, марша вогӀал. Зелим. СМ, марша вогӀал. Марша вогӀал, Заза, марша вогӀал. Булат, хьеши. Аха, бан новкъа баьхна Ӏуьйре. Бан. Чай муьйлуш Ӏаш дарий шу, Булат? Чай молчо, чай, кофе, галнаш, шайн еза-езарг юуш дара. ХӀун деш ду, Заза, могуш-ира дуй массо? Ду, ду, хӀокху чу йиъи массо. ДӀатийна Ӏаш бу. Перед бурей или после бури затихли? А, вахархо вара буре поднять дина Ӏаш хӀинца. Ца даьӀа ист ваьлла хир ву-кх. Вахархо селхана. Марша вогӀал. Муха ду хьан гӀалгӀай? Могчал. Дили. Дала Ӏалашйойла, Дала дукха яхйойла. Реза хила. Вай массо а Дала Ӏалашдойла. Булат, селхана хезирий хьуна вахархо давал пособие для того, как быть чеченцем? Дийцира цо чӀогӀа. Я вуьйцу хилар, интернет галуьйлуш. Лар тӀехь ла ца дуьйла аса. Уьш чӀогӀа дика вара, Ӏамал йолчу. Руслан Наьсархо, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, Дала ваьлла. Хьо муха ву, Руслан? Пока держимся. Вай девиз ховш ма ю. Ю, ю, не дождутся. Всё, хӀун деш ду, хӀун ду цига? Ничего, зашла послушать, а тут тишина. Бывает. Наговорились, наверное. Аса хеш ву йо, чохь ву йо. Шевелится что-то. Лёха, Сараляпов мила ву? Это бывший парламент руководитель ву. Первый созыв вери. Со селхана хьошалла ваханера Тумсо волчуьнга. ТӀаккха ас хаьттинера цуьнга. Тумсо дой, партии демократические, лицензия, разрешение. Вот хӀинца хатта гӀерташ ву со. Ас боху иштта вай лидер. А я думал, аш хӀокху чохь вуьйцу Джамбулат хир ву эмир. Оказывается, Джамбулат вообще цу партехь ца хилла. Ас мила ву боху ас главнокомандующий вай нохчийн, он говорит, Сараляпов ву. Со цӀа вуьйцуш, хеза хьал цхьа фамилия мельком слышал, но я не знаю, кто это, откуда, и хӀун деш вара, и хӀунда ву, и муха ву. Торг, ни здрасте, ни до свидания. Иштта Сараляпов, оццул важный ву. Вист ца хуьлу. Ӏуьйранна салам делла достаточно. А надо каждый раз, когда заходишь, салам дал. Забыл? Шу кефираш ма бу. Ты нас научи. А хиджаб хӀунда ца лелайо ас? Лелайо, хьуна хаьа, ца лелайо. Суна гина ас ца лелайо. Это я для фотографий снимаю, а так постоянно в хиджабе. Даже сплю в нём. Хьол цхьа шампунь рекламировать деш яр, цхьа, ну, в хиджабе она, из этой, из Малайзии, кажется. И ей пишут, хиджаб яхь, типа, корта муха буьллу ахь. И она приходит, забареш, снимает ролик, полностью ещё в хиджабе, в платке, в одежде, душ кӀела ухьу, шампунь дуьйцу, иштта буьллу ша корта бохуш, приходит черкъис. Цара корта била ца буьллу моьтту суна. Доцца дийцича, Лехо, хьале. Шу муртад чохь дуьненан хӀумаш човш кхетта Ӏаш дуй шу кефираш? Вай Малкал. Ассаламу Ӏалайкум. Марш вогӀал, Халиф, хьо Малкал Мовтан вац ца оьцуш? Деле марша хила, со бусалба дин дӀадаьржош ву, дуьненан диъ маьӀӀехь шарипат дӀахӀотто араваьлла ву со, иншаллах. Со хатта гӀерташ вара, получается, вай Закаев ву, Джамбулат ву, вац ца хаьа, ву моьттуш ву со, иза ву цхьа лидер, Сараляпов ву, тӀаккха кхо группи чу хьалха воккхуш верг мила ву вай, виълогӀа верг, виъ президент хуьлу кхо. И ла меттан падил деза те моьттуш ву со хьалха. Мила, Эмир мухаджиров Кавказа. Ахьмад Умаров ву кхин цхьаъ. Лидер Шуры. Хьан векал бина бу ма хац уьш, уьш муьлш бу ба? Хьан векал бина? Уьш нохчийн къоман векал бина буй уьш? Ахь хӀунда ца олу, хьо халиф ву хьан гӀенахь АллахӀ гина аьлла дуй бен Къуръан тӀехь? Иштта ахь хӀунда ца йо и трюк? Оха со киснахь ву-кх АллахӀ. Со киснахь ву-кх. ГӀенахь ган а ца оьшу. Любое время киснара хьалаваккхийша ву. Халиф, вай и аш, и уьстагӀ дуьйцучи, и бежан дуьйцучи, шашлык-машлык бохуш. Я думал, цхьа нал хӀунда ца йожайо вай, цхьа акха яц Ӏаьржа а йолуш иза. Цхьана хенахь юкъа хилла иза, догӀа хӀума доцучу хенахь. Это, тӀемаш болчу хенахь догӀа хӀума доцучу, уьш акхарой тӀекхийда мегаш ма дац. Вай дайша, именно хьайн чохь, хьайн даьхнехь яа хӀума а йолуш, акхаро цхьана гӀуллакхана дуьтуш, занача хуьйра. На тяжёлый случай. Оьцур ю вай, йожор яц вай. Туьк, самукъанен. Оьцур ю вай. Самукъаненна цхьа охота ю вай, цхьа хӀуманаш базарш лелоьцуш, цхьа самукъаненна иштта аха йойуш ма ца ву. Дала цхьана хӀуманна кхоьллина ма ю. И хаза несан ларъеш хилла и природа. Я да, вай гӀо а вахана, хьайн луучунна ахлош йойуш цхьа. А керта а яа хӀума йолуш, амма вообще мегаш дац природа тӀекховда. Короче, къена гӀазкхи мотт бац. Так, собар де, а. 1907 год. Коран перевод с арабского языка Саблукова. Г. С. Саблуков. Короче, Саблуков мила ву аьлча, вай хӀинца вуьйшур ву шуьга. Гордий Семёнович Саблуков, 1803 год рождения. Аскинский завод, Оренбургская губерния. 10 февраля 1880 года, Казань, русский востоковед, профессор Казанской духовной академии, исследователь ислама, автор первого опубликованного перевода Корана с арабского на русский. Вай полностью Коран карадина мичара дина вайна ца хаьа. Короче, Коран карийна вайна 90-х годах. Нохчийчу кхаьчна ду цхьа мишта вай оха чохь ладугӀуш болу, цара хьадаийтинера. Издание принятого Академией духовного наследия Востока при содействии государства Кувейт. Мана, как вам такое? Проброшу, проброшу. Какой год вы? Какой год? Тысяча? 1907 аьлла яздина ду. Сам этот, чуваш вац, аре, востоковед. Цуьнан год рождения 803. Я думаю, цуьнан. Шу хьаяйтина, дӀакхуссур ду вай, хӀара чӀогӀа хууш верг вац Ӏилма. Цунна дӀайохьуьйтур ю аса. Ну, цу хенахь вайна хууш ма ду, целый Коран доций. ХӀунда аьлча 1924-м байна целый Коран собрать дина, да, и цхьа шен кариъна цхьа аьхкаш йина хир ю цо перевод дина. Маршалла ду шуьга. Халиф, и почти цхьа 100 шаре ваьлла стаг ма хилла иза. Пайхамар-м ца хилла те? А, цунна 803 годехь. Вари, вину бари, ай 100 шарел сов ваьлла ву иза почти ду. 1907 год, и выпуск ю, а юьйцуш йолу перевод. А год рождения цуьнан 803, иштта дарий, нийса хаьттий со. Аса хӀинца чу кхуссу. Может, я что-то пропустил. Так, соблюдаться, есть. Чу кхуссу, со просто тукнал уж хьаддед волуш, я сейчас, может, я где-то ложанулся, олий. Чу дӀаяйтина шуна, суф, мой академик, востоковед. ХӀара цуьнан первый страница тӀехь, так, собар, я страница яйтира шуна. Аса просто приход тоха дац, сравнить дан аьлла, уьш там тӀохал дӀадара суна, цо вайн, цо вуйна, а вуйна. ХьастагӀа буьйсанна там чу а ваьлла, нохчийн маттахь цхьа страницаш хьа ма яйтинера, и карабаьхкинарш бац, царна хӀун дан деза аьлла, йоккха приход дара, я. И доьшуш ма Ӏийра тхо хьастагӀа буьйсанна, шу чохь дара дац, ца хаьа, караийна зудчунна хӀун дан деза аьлла. Так, собар де. Аха, хӀара ю шуна первый страница цуьнан, типа. Ла, чу кхуьйсуш. Гуш ма ю, чохь гуш ю шуна. Иза тӀаьхьара сурт тӀехь долу кехат доккха свежий хета суна, тӀаьхьа юкъалатинчу санна. Шуна хӀун аьлла хета? Издание, хӀун аьлла, лаьзинарг, цигахь язбинарг хӀинцалера гӀазкхийн мотт бу. Цу тӀехь баьхкинарг ма бац, цу тӀехь баьхкинарг гуш дуй шуна? Вукхунна дуьхьал страница тӀехь тӀейогӀуш йолчунна тӀехь ю ши уже хӀинцалера, сегодняшний, современный гӀазкхийн мотт бу. Оццул дина, иштта хила йиш яц, баса аьлла. 907 год на удар он, хӀинца Кулиевс йина перевод унитаз ца йогӀуьйту хьан? Ас унитаз, оха унитаз хетта хӀума ара жаӀ вас. Кулиев вац, полностью унитаз вогӀуьйту шаьш. Сайн шен лерган хезна ву-кх со эфирехь мохь йоьлча. Нохчийн мотт буьйцуш волу моллин цхьа авторитет ша ву, хила ца ву хьуна, вообще, Мухьаммад пайхамар даже, да? Аса, суна нохчийн маттахь и аят дац, и зударий бац карабаьхкина болу. И аят перевод дезара суна нохчийн маттахь. Ма хаза хир, и, машалла. БӀаьрхӀа хир дера ду-кх любойчун. Иза до бераш развод муха езий, бераш развод муха езий, тӀаккха шен кӀентан йоӀ яц. Иза, короче, шен кӀантигара хьаяьккхина деша йоӀ муха яьлла, иштта эхь-бехк дӀадоху. Чу нохчийн маттахь хаза хир ду чу. И муха хир ду-м ца хаьа суна, да? Суна-м хаьа, и нохчийн матте доккхуш верг стаг воций. И нохчийн маттахь дӀаязлуш верг вац, вообще стаг яц-кх. И нохчийн мотт бех-беш йолу ублюдок ю-кх. Мангал кумуш хьалевллий шуна? Аре, да, доллар хьавола, сиц, метта. Мангал кумуш, мел дукха ма ю, а? Нанех кхин. Золча коканаш дац уьш долу. Да, мерза хуьлуш хуьлу. Жимолш ду коканаш. ЧӀогӀа тӀера мовса. Бежан говр, уьстагӀ хьабала вохуш, орт чор уьш ду, цергаш тӀехь лахе. И мангал кумуш, хӀуманна аьлла хир ду-кх цуьнан, да, и мангал туху хан яхь хьожуш ма еваш как раз. Вот. Вот. Просто так, цхьа а ма дац нохчийн маттахь. ХӀора хӀуманна шен маьӀна ду, шен бух бу. Дуьне чӀеран букъ тӀехь ду бохуш хилла хир дара хьуна, хаза ду нохчийн маттахь. Дара. Масса, и мангал кумуш вай цӀа а ма гӀулий ду. Прям хьожа яц аромат. Амма некъаца вогӀучун даже хьожа яц, зато вот. Я дукха яла, 2015. Нанех, да? Возле КЛС, муха, да. Олмач. Маршо, да, да. Да, маршо. Далее потом. Ому. А, киги, а? Ӏаьржа йолуш. Ас вай долчу вай цӀахь хьуьнхахь дукха еана уьш, жима волуш. Алай, ма мел дика хуьлий, мел мерза хуьлуш. Церан хьожа. Алай, дика дагаяйта. Аьхьанчу стаг доза, ами. Гойон, гойон. Дукха диъна. Хьамси, Элхьамс, дукха диъна просто. Элхьамс, Элхьамс, охьа, и син цӀий. Айо, экран. Давай, ладно. Чорин, чорин яц, чорин олу цунах гӀазкхийн маттахь. А горга йолу. Цхьа мотт лагӀош, цхьа гӀуллакх цхьа. Да, ма дика компот яра цара, хе? А вот земляной, Ӏаьржа малина яц. ХӀо алар цхьа, земляника олу цунах. Уьш мел дукха хьалийлар вай цӀа. И мангал комарш яхь, это ежевик олий тӀе моьтту суна гӀазкхийн маттахь. А, вот и ежевик олий тӀе моьтту суна ас. Типа малины, дикий малина яц. Европейский пачхьалкхашкахь асар метте йолуш ю мангал комар. Массо а меттехь, и ца йолуш меттиг яц. Де юкъ. Нанекъ, да? Её в воду, ставим её в воду закрытую. Для того, чтобы она растаяла, нагреваем эту воду. Затем берём фасоль белую, 20-30 грамм. Перемалываем эту фасоль, чтобы она стала как пудра. Добавляем потом её в вазелин, перемешивая, пока станет как крем. И мазать её на поражённые места каждый день перед сном до исцеления. Шейх, псориаз или аллергия? Аш бо бусалба динехь лечение яц, медицина яц. Вазелин зама йош, хӀун хьаказа. ХӀинца аптекаш чуьра вазелин чекхдер ду-кх, леха а лоьхуш. ТӀаккха тӀе мах тухур бу бахьа а баьхна. Аса бусалба наха вазелин дан хаьий тӀаккха, аптекаш чуьра. Бусалба наха хаьий вазелин муха деш ду, муха дан деза. И шайга дӀа а алахь, дан дийр ду цара. Э, ты что, бохуш, да? Подожди, хаза хуьлуш. Подожди, э, ты чё, бохуш, да? Это хадис пророка. ХӀара ойла еш, шу со вана и ма чӀогӀа деношкахь юкъадаьккхира цара, хӀунда аьлча, эцу Палестине сбор юй, хӀара дуй, машенаш ваккхуьйш юй, сальтош еш юй, къаьхьа де ма дай. Это, значит, проверка к тому, что до сих пор бусулба дин чохь мила ву, за своих бусулба болеют и кто не болеет. Понимаешь? Иштта выявить веш вара те аьлла. Цуьнан яьккхина хо дуй те аьлла. Юзери, Алла тӀехь, юзерас дуьйцур ду иза, шена валла ета. Вазелин царна бусалба динехь лечение. Маца дуьйна дӀайолаелла. Пайхамар волу заманахь хиллий вазелин? Ассаламу алейкум, аьлла, доккха салам маршалла ду массаьрга. Ва алейкум ассалам, амма баъд. Маршалла. Дела маршалла хуьлда. Хаттар дара сан кху чохь. Масийтта де хьалха соьга деллера и, хӀинца шуьга дуьхьал, шуьга дӀахатта воллура со. Цуьнан нихк дага ца йогӀу суна цхьа. Мел сан тӀемашна цхьа оьзда йолуш яра и бакъдерг бакъдолуш. Яккхал луур дацара суна. Дагеача. Цо аьллера соьга хӀинца. Вай кху дуьнен тӀера долу адамаша, кхечу дуьнен тӀера нах хьа а баьхкина хила. ХӀун бара цо? Кхечу дуьнен тӀера нах хьа а баьхкина вай дин ду бохуш. Чуьга дӀа муха хетий? ТӀаккха оьрсийн маттахь олу: с другой вселенной прилетели, пришли, попали как-то на нашу, создали нас, живут среди нас. Иштта теория йисина цо соьга. Амма вай Къуръан чохь аьлла ду, Адамий, Хьаваий уггар первый ши адам дара аьлла. Но также тоже Къуръан чохь аьлла ду, вай АллахӀ Дала масийттанний вселенной аьлла, тӀехула лаьтташ ву аьлла. Вай цхьаъ йоцу кхин а вот. Кроме нашей ещё несколько вселенных, короче. Юзер, Адам, Хьава, вай хьадойла ду боху, бехк ма билла, и ларт хӀума доцу хаьий хьуна, оьзда доцуш. ХӀун доцу? Адам, Хьава, вай хьадойла ду аьлча, ахь дуьйцуш, нахана вай серьёзно хӀума доцу. Хаьа суна, соьгара яьлла ледарло ю, вайн тӀера долу. Потому что Аса, мен цу нохчичо, Собар де, хьан олий таса, нохчичо юьйцучу хенахь, чӀогӀа оьзда доцуш хӀума хуьлу цунах дуьйцу. Дам ду и бакъдерг бакъдолуш. Бедардло елира соьга, сихвала аьллера аса. Кхин хӀума дац ахь. Сел даккхий шайвек хӀара ву шух чу. Аса хенара дашкара бац. ХӀинца Къуръан чохь аьлла ду-кх, Аллах повелитель нескольких вселенных аьлла, всех миров аьлла. ХӀинца вайн доцу кхин дуьненаш ду бохург ду-кх и? Бакъдерг дийцича, иштта дац иза, иштта гӀазкхийн матте перевод яьккхича хуьлу цхьа чӀогӀа цхьа миров бохуш цхьа, керла фантастикаш хьийжина. Цхьа иштта вай заман перевод ю, Ӏаламин боху, массо а Ӏалам дац кхоьллина долу хӀума. Дела ву бохург ду иза, цхьа а миров дац цигахь, цхьа а вселенныйш дац цигахь, шайгара йохуьйтуш ю цара. Жинний, малайкаший, адамаший, иштта шай-шай дахар ма дуй. Ткъа иштта массо а Ӏалам кхоьллина Аллах ву бохург ду иза, цхьа а миров дац цигахь просто. Керла еш йолу перевод, гӀазкхийн маттахь иштта кхоллуш представление. Со Аллах реза хила шуна. Ана хуьлда Дела реза. Так. Дала аьтто бойла шу массеран. Ассалам. Хеш ву йо, братан. Шайн йиш ца кхача. Се бай. Цуно. А? Йиш кхаьчна, йиш кхаьчна, Ӏилма туз болчу веана, нийса веана. Авана. Чу сан жоп хьанал дац нийса. Вайза вей, нама Дала аьтто бойла. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Йиш ца кхача боху, хӀокху чохь сан цӀена дин дуьйцуш меттиг мичахь гина хьуна, хьан дахарехь цӀа? ЦӀена дийцар, в твоём представлении хӀун ду и? Риц хӀун гӀолла хьуна, хӀо Ӏарбошна кӀело веза бохуш ца дийцича хьуна хаза ца Аха, не, аса бац, цхьаьна кӀело веза, я тебе задаю вопрос, цӀена дийцар хӀун ду и иштта, в твоём представлении? Ма-дарра хьан дийцар ду-кх, цӀогу ца хьийзош, олуш там. Ма-дарра хьан дийцар хӀун ду иштта, из контекста муш ца вырывать деш, иштта хьан дийцар ду и? Контекст вырывать деш, да? Или же ца хьийза европейский стандарт, сравнивать деш, ша дегӀе ца, иштта хьан ду и? Ша эгге хьаяллош ю хьуна иза кӀант, ма-дарра хьан дийцар ду хьуна, Свободе, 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 европейский стандарт, с ним сравнивать деш, иштта хьан дийцар, нийса хьан дийцар ма ца гӀолла и? Нийса дийца хаьа шуна. Дийца, дийца, муха хуьлу. Хьо дика. Со проповедник ма вац, шу дац типа. Ца да дуьйцуш болчун оценка муха, хьо проповедник вац, хьо цхьа а вац, хьо оценка лези муха хьуна. И Ӏилма мичара дала хьуна? Ой, дуьйцучун критика лиш йолуш ву-кх со, свободен, со маьрша стаг ву-кх, дуьйцучун критика ла, хьанна критика ла. Сихвало, сихвало, вай. Свободен, свободен, свободен. Свободен, хали, свободен, ца юзе. Хьо хьан реза вац, цу дина баха, хьо чуьра контекст чуьра вырвать, хьан реза вац со? Сан масал далди. Хочется, иштта ладугӀуш хиъна со, хьо чохь ца, из контекста муш вырвать деш дуьйцуш хеза сон. Цхьа хӀума да, цхьа далди, из контекста вырвать дин. Фантастический масал далди. С освобождение маршо Чеченской Республики, ца хир. Свободен, ша дерг а тӀекхуьйсу, цхьа хьала тӀам боцу ша дерг а дуьйцу, я хӀума а ца дуьйцу одновременно. Цхьа масал далди, контекст вырвать дин иштта. ХӀокху хӀара аьлла, хӀара иштта контекст юкъе вырезать дина ду аьлла, цхьа масал далди, тӀехкхийта хӀокху. Ай, ся, сарясик. Кху чуьра кхоьссинчо хьаеш хьожун со чате лайнци. ХӀокху чу а ваьлла, хӀокху баккхий Ӏеламчу нахана юккъехь оз хьо дийцар чу. Свободи, свободи, оскорбление. Мои свободи. Дика ву ца, хӀора дийнахь ял сон кху чу хевшан Ӏаш болу, вич болу. Кхин хӀума дацахь, ваьлла баккхий хьан начитанный ма ву уьш. Видят, парень методичку не получил. Сейчас спрашивает, как ответить. Йо, йо, халиф ваца. Чу етташ йолчунах цхьа дуьйцур ву иза. И цхьа ду вайн. Ой, цхьа а проблема яц, цхьа а проблема яц. Халиф, цхьа хаза цхьа нейтральный, на дебаты дӀа а яц, хаза цхьа жим сиха ца луш, собаре хуьлуш ваша. Цхьа жим динехь подтянуть вай тӀара йо, ас дац. Ца нормально подтянуть, меттехь ца го Ӏилман тӀуз бина хьуна, Мухьаммад Яндаевс, короче. Не, со кхечу къомах болчаьрца вообще и дийца дагахь вац, нохчичун царна хьажа дин дийца, суна цхьа а проблема яц. Нохчичун чекх ца вала, до того дукха дерьмо ю цигахь цунна чекхвала йиш йоцуш. Суна хӀара ша дага гӀазкхашна, китайцашна до, вай лулахошна, иштта хьо санна, Ӏилман тӀуз хилла сан бас дац, ас луьсташ далахь, именно нохчаш луьста ду, хӀара хӀун ю, я, хӀара хӀун ю, йийца а ца йийца а бохуш, сан ю кхузахь дукха достоверно аяташ, хьадисаш бергал Ӏийца, шорта меттиг бу-кх сан. ХӀара вообще хӀара къобалдеш ву бу, хӀара соьга къобалде боху я, хьо вуй хьо хӀара къобалдеш аьлла. Цигахь тӀех ца вала, дукха меттигаш ю-кх. Суна и тоьаш ду, а хьо нахаца ца къуьйсуш ца волу, хьо уже нахаца къовса волавелла. Ас кхечу нахаца къуьйсур дац, именно нохчий, гӀалгӀай къоман царна ду со оккхахь, до того дукха дерьмо тӀехвала йиш ю. Ничего, хьан ца вогӀу, дӀавогӀу, машен. Другой кабинет зашёл. Как ответить? Эш, цхьа хӀума дола а дой, оха чохь цхьа тӀекхуьуш. А собар де, хьан вогӀу, шен цхьа масал да вогӀу, хӀара ву, ма хьийза, на вас кабинет. Жим молодой пацан ву, ма хьийза. Собар де. Не, цхьа хаза а дуьйцу, цхьа гарза воккху, эцу хаза, хӀокху ма ца хуьлу цунах. Хьабала бе боху вай, чохь оран, чохь Ӏадийшкахь доцург дийца, меттиг цхьа проблема яц, любой меттиг хьая. Вай юха а догӀу, хьовса вай хӀун дийца, цхьа проблема яц. ХӀокхеран сан цхьана дийца, цхьаъ ду чухур, кхин дуьйцуш делаш ма дац. Дац вай ара хӀокху. О, дийнахь одно и то же ю, доьшуш лаьтташ ма ду. Ара мича хьо вай боху. Дела вазлур ду, Дела вазлур ду. Маршалла ду. Бакъ ду кху. Маршалла. Иза вечно юные мальчики будут обходить вас бохуш долу хӀума дуй из контекста. Ой, как раз оцунна кечйина конспект ю хьан вайн сценарий. Как нетронутый жемчуг. На их теле не будет ни единого волоска. Блестящ, как шёлк. Ой, ма чӀогӀа мощный видео. Къега, къега шар бухуш, представь, де, та собар де, соьга гуреш хӀунда ца буьйцу, де, цхьа а чо хир бац бохуш. Гуреш, цхьа а чо болуш хир яц бохуш. Гуреш бийца бет, окху шун кӀентий буьйцуш бу. Собар де, ас кликбейт гойту сразу, дац видео, кликбейт яц. Даиг мага хьажа хӀума йоцуш ву. А, просто сурт ду. Вечные юные отроки. Машалла, машалла. Машалла. Церан дуьхьа хӀун дийр дацара, церан дуьхьа хӀун дийр дацара. Дерг дуьне сийна цӀарах дагур дара церан дуьхьа. Де, да, де, да. Цхьацца берш тӀаьхьа кхуьур боцийла хаьа хьуна, шуьйра бу маьрша. Дебилаш. Просто наслаждение хилира сан цига тӀехьаьжча. Со бет хьоьгуш ву со, чо со Ас один день, один взгляд только на них будет доставлять удовольствие, хилла но. Шеташ совцуш яц, охьавоьхуш, шеташ охьавоьхуш уже. Цхьа имам ца вала, шина кӀант вала, цхьа. Веш цхьа, вала, чӀогӀа шеташ ца совцуш, охьавоьхуш, дӀаваккха, хьалха, дӀаваккха. Ӏилман тӀуз волуш, Ӏилма дӀакхайкхош верг лолла тӀе тӀе. Жима берг шеташ ваьхьаш ву, маж ялаза кӀант гича. Суна хетарехь, самый чӀогӀа аргумент и про мальчиков. Самый чӀогӀа аргумент: вместо женщин тысячи мальчиков безволосых предложить бина-кх Аллахо. 72, цхьа гури йина, мозгаш гуш, AliExpress чуьра куклаш санна. Это. А выше тысячи юных мальчиков, как нетронутый. Вообще, гуреш бац, гуреш бац, къийцал чӀогӀа буьйцу. И кӀентий санна буьйцу гуреш бац чохь. Не, суна всё равно цхьатерра буьйцуш бу аьлла хета. Дела возлора бац. Гури меца цу чохь иццан леран уьйцуш, как нетронутый жемчуг. Не, и нормально, хӀинца тема хета суна дискутировать. Давай разберёмся, короче. Гури ша, масала, костный мозг гури бо гола чохь хуьлуш йолу тӀум яц цхьа вай хуьлу, деӀак хӀума жижиг дууш хац. ТӀум, тӀум олу цунах. ТӀум хуьлу тӀум. ТӀум олу цунах. ДеӀак чохь цхьа тӀум хуьлу, болу вай хьаузий юуш. И хир гуш цунна, оцу гурий, но. Цул чӀогӀа юьйцу, хӀун дуьйцу дийца юьйцуш яц боху. Цунна коьрта чуьра мозгаш хир ю бохуш, коьрта чуьра мозгаш. Вот, вот, вай цунна, вай цунна, собар де, цӀа накъост, вай цунна накъош бац, буьйцуш хӀума ца хилча, мел чӀогӀа леррина буьйцуш бу уьш, Аллахо смаковать деш. Не будут обвисать бохуш. Круглые, да, не обвисающие, полные, полногрудые. Мичахь бу иштта вечно юный отрокаш буьйцуш? Хьадийцал хӀинца, давай. Хьадийца, давай. Собар дел, хӀинца собар дел, соьга хьалахийтал, вай суна-м хӀорш чӀогӀа буьйцуш санна хеттера, шерч ваьхчарна специально буьйцуш бу моттуш ву-кх со, собар дел. Давай, ха. Давай, ас гӀо дон. Чо бел хир бац уьш, шен чо хир бац. ХӀа, дика ду. ХӀа, тӀаккха иццехь сацал. ТӀаккха гуреш, сен ца боху, чо бел хир цхьа а бер бац гурин, бала ца безачохь сен ца боху. Уьш кхин бац шуман иштта, уьш бац, уьш просто буса аьлла, иштта нахана дӀагайтар го. Хорошо, дика ду. Аппарат дӀа ма дерзини. Еш яц, собар де, хьан ала ца варта. Вуьшта бац, еш яц, и, там, женский род, мало интересно. Просто нахана дӀагайта, иштта альфа ву со аьлла, иштта почёт яхар. Просто охрана гиний хьуна церан. Для охраны арабский церан. Арабский ца гина, ринчи церан охрана, зудбераш хуьлу-кх цхьа. Полной долуш, полногрудый болуш. И чисто дӀагойту бу, в постели, это там уже другое дело, там уже безволосые мальчики, там уже другие интересы, понимаешь, брат? Собар де, та, фулеш цӀог дойуш ву боху. Собар де. Сори, фулеш, прямо царна хӀун дийр ду тӀехь дуьйцуш ма дуй, кху фулеш цӀог дойуш ву боху, кху Ӏеламстаг ма вуй. Относительно образа гурии сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Нашид хьажа дедал дӀаш, тӀекхоьссина, Нашид хьажа дедал дӀаш. Халиф, Пхьармат, сразу цара олуш дерг хӀун ду: «А вы что, завидуете, что ли?» Да, а беш ву вообще, а так и у меня чё. Ага, шу просто завидовать деш ду. Валлахи ал-Ӏазим, тӀетоха, ца теша. Только праведные могут наслаждаться безбородыми юношами. И ма ду хӀокху шена а догӀум доцуш, Киверский больницехь Ӏуьллуш и цхьа хача элира, цо яхь паникаш ма ю уьш. Шу тхо боьрша долу дела тхуна Аллахо, уьш тхо боьрша хӀумаш ма ю тхо бохуш. Представь, Кефирский больнице йижина, ялха йилан кефирша, я. Зударий, короче, наложничаш лацар. Шена чӀогӀа нийса хеташ шена, я, иштта да, тхо боьрша хӀумаш ю. Шайн шега ца дийцича вуьшта. Суна иштта дийца фу, да, дӀахазийта цара. Ублюдкаш нахана йовза ма еза, я нохчийн мотт буьйцу юьлла лелаш. Так. Делла да ма ду кховхетта, со уьш хета. Тысяча ублюдков Аллаха, а вообще ты такила. Так. ХӀара ву, хӀокхара, хӀокхара. Буя хьакъ. ХӀара сайнага ваьхна вац шен да велла. Вай, тхуна Дала Ӏела бакъо ю-кх и тӀам тӀехь тхайн наложница лаьтташ, хьо лаьттачи, хьо а дӀанислур ву хӀокхуьнан. Только по-другому, кхетий хьо? Хьуна а тӀе Вай, тхуна Дала Ӏела бакъо ю-кх тӀам тӀехь тхайн наложница лаьтташ, хьо лаьттачи, хьо а дӀанислур ву хӀокхуьнан. Только по-другому, кхетий хьо? Вот, вот, го, вот. Хьуна а тӀекхаьчча, хьо а Кхетий хьо, вечно юный отрок там, хьо а нисйийр ву, баьржа сте, вер, ишак, говр баш хуьлу яц тхуна. Тхуна Дала Ӏела ю-кх и кариъний, оха, короче, дӀанисйийр ю-кх и, у проблемы, короче. Дала маги, и Дела боху дош мичахь ду те? Хеза, и Дела боху дош мичахь ду те, оцу Къуръан чохь, оцу хьадисехь цхьана и Дела боху дош ца карадо-кх суна. И хӀун ду те цара дуьйцуш дерг, да, и Дела, Дела И вай Дела бехво гӀерташ, и вай Дела бехво гӀерташ. Ӏарбошка чу а ваьлла, хийтинера ас, короче, иштта и цхьа Дела, Дела бохуш, оцу тхан нохчийн бусалба нах бу бохучара, и цхьа пал ма юьйцу, короче. И цхьанна меттехь оцу дин чохь, цхьанна хьадисехь, аятехь дуй и Дела дош аьлла. Ю, хӀан, дац, короче, ас баш тхан языческий верховный боги цӀе яра и бах ас иштта цара, Аллах меттана, и Дела буьйху цара, короче. О, дӀаваллахь, брат, царна насихьат делахь, короче, дӀаваллахь, ма мегар дац хьуна, хӀунда аьлча дӀаволла, ас бо дика ду тӀаккха бах ас иштта, бусалба бохуш. И хӀума дуьйцу цара, цхьа шу бусалба ду, шаьш бусалба ду бохуш. И дан а дуй шу дош аьлла цига. ДӀалаха волавелла, короче, цхьа лингвист ву боху, дӀалоьхуш, хьалоьхуш, короче, цхьа бун ю боху, избушка, и олу шайн бусалба боху. Вай как раз тӀаккха, чуьра, оцу бун чуьра арадовлуш тхо а ду-кх, короче, кхин цу чу ца даха, короче, дац. Я, аьлча суна хӀун дагадеана, ха? Шен ма дагадеанчара аьлла. Цхьа интернет чохь дӀадоьдуш хӀун ду боху, ха? Доцахь нохчийн ловзаргахь цхьа ублюдок хала ца йилла, цхьа хала латтоь цхьа ши ублюдок. Царна тӀера дӀалуш Ӏарбой бу боху, представь де, шайн национальный духар а дуьхьа, нохчийн ловзаргахь и шиъ хала хӀунда вийлина бохуш. Ӏарбой бу боху, шаьш шиъ цецвоккхур бохуш и шиъ. И муха? Да, валлахь, бакъ дац, Ӏарбо ю цига дӀа а хӀоттана, короче, голубойство заниматься деш хилча ма яра цара вообще. Ӏарбо хӀун вообще, интернет чохь возмущаться деш, интернет чохь цхьа хӀума возмущаться, цӀа дийр дац цара, хӀуъа дича возмущаться. И шу и возмущаться да, ца да. Типа шайн национальный духар дуьхьа гӀо вилан боху, национальный яц, вай Вай национальный дуьхьа дуй, кхетта, всё уже, вай массера дуй, дӀаеларе Ӏарбойн национальный. Не, не, это вай духар дуй, нохчийн духар дуй. Илтый гай ду вай. А, кӀентий, марш дуккха чу баьхкинчаьрга. ХӀинца аша дуьйцучу хенахь, да, эс кӀентех лаьцна, тӀаккха, и халифа чу кхоьссина накъост ву, дуьйцуш долу хӀума иштта. Хьанна йийр ю, тхан йи ду, важа ду бохуш, дац тӀаккха, вуй вара. Эццехь хӀокхул кӀентий хир буй, маж еш, ца маж еш, ши шича вай, ца шича вай, и цхьа борш мел долуш долу хӀума дац, хӀинца ши дуьйцуш, иштта цхьа олеш Ӏаш ву со дац. Хьажа, ХӀокхуьнан ваьлла со, воккхалла со, соьга ма ца дийцина, и ду бохуш долу цхьа борша хӀума ду бохуш дац, цхьа оьзда хӀума ду, товш хӀума ду, нахана юккъехь иштта хила деза бохуш, цхьа баккхийчаьрга воккха а ваьлла, цара дийцина хӀумаш а тахана а дийца а дуьйцуш хьан вохуш ву. Соьга ма ца дийцина, и борша долуш долу хӀумаш борша ду бохуш. Иза тхан дайша ма ца дийцина, я лулахоша, я баккхийчара, я накъоша дийцина ма дац иза. Нохчий бу бохучара и хӀумаш борша ду бохуш дац, цунах воккха вала веза бохуш. ТӀаккха и ойла йо-кх, оццул хьекъал доцуш хилла те? ТӀаккха суна хьагайтина, суна дийцина долу хӀума, иза хӀума доцург хилла, хир доцург дац иза. Борша хилла и, хаза хилла иза, жахӀил заманахь хилла, аша жахӀил хӀумаш дуьйцу гӀо. Вай жахӀил долуш хенахь хилла. Ислам дин вайн ма дарра хьадале хилла долу хӀумаш дуй, уьш дуьйцу гӀо. И жахӀил боху, и ву ду, жахӀил боху. И иштта Ӏовдал бохуш, дин хьакхаччале, бакъдолу дин хьакхаччале хилла йолу зама, Ӏовдал зама боху ду-кх иштта, жахӀил. Пхьармат, и тӀаккха хӀинца, и жахӀили, лелла тхо, тӀаккха хьан тӀехь харц хилла, хьан тӀехь нийса хилла, Делах теша дика ца хилла, я нахаца лела. Делахь, шу цхьа шайн даш тӀехь чекхдуьйлуш, цхьа дуьхьал довлий дац, шайн даш тӀера юха ца довлуш, шаьш биъна дуй, бууш хилча а, и цӀа бууш боцчу нагахь санна баар хиллехь, и къарт беш цу тӀехь шайн синош дӀалуш, иштта цхьа боьрша хилла шу. Цхьа боьрша дийлан шу. Ткъа иза бусалба динехь догӀуш дац иза. Цхьа оьшучу хенахь Ӏункар гӀуттуш, гола хӀуттуш, цхьа иштта кӀел цӀо хила езаш ю, тӀаккха жахӀил заманах ца хуьлу. ХӀара хӀинца, вот хӀинца дӀанислуш ду бахара вай цхьа Ӏад Ӏийчарна иштта, иншааллахӀ. Аса Ӏункар гӀиттина ша вега иштта, уьссал хӀумаш хилла, иштта цхьа дуй-дуй боцуш, дош-дош йоцуш. Вовшийн кхийса кхуьйсуш иштта, йохк-эцар лелош йолу кӀел цӀонаш хир ю вай. ДӀанислуш ду. Тани микрофон летташна дӀаяйийша цара. Ца доьгӀуш цхьа вовшан. Леха, кхо вуй? Синейка вуй? Выходит так, короче, лулахой баккхий бийр бац вайх, нехан нах баккхий бийр бац вайх, йиш-ваша доккхий дийр дац вайх, дац, цхьа кӀезиг хир ду вайх, по-любому, да, иштта. Цкъа иштта хьайн дайшах, иштта хьайна нийса хеташ долу хӀуманна тӀехь воккхавеш ву со ала а йиш яц цаьрга, яций? Да? Эс тӀеделла? Дера яц, дера яц. Аса да, варо, ас хозуьйту хӀокхара воккхачуьнга хӀун ала боху. Бакъдечара таг яц Чумаков, дӀа таг елахьара, пайхамар яц кхера. Цо аьлларг дӀаэр дара, уьш постоянно хьо гӀалгӀай, нохчий къомах кхоьруш дира оьхуш ду Делан аятанца. АллахӀачул чӀогӀа кхоьру уьш, гӀалгӀаш, нохчий, дӀахозуьйту шайн дистар. Дика ду, и юха ойла йо цу хӀуманна тӀехь. Делахь ма дика ду иза, и шайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, националисташ ду ша. Шо мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шоана? Цхьа меттиг хьаласлахь аьнна дена. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Айон, хӀокхо цхьана меттехь и деник хьалаца олучохь жима яхийтинехь, делахь а нийса эла шайн дайша хьестош бу шу ял. ХӀокхе дӀа хьо воккха вийш валахь, хьо хьайн дайша хӀун яа динарг, цӀенаш охьатаьӀбеш цхьа иштта высокомерие деш валахь, юй, дац и. Хьайн дайша хьесташ ву йо, хьайн ислам дин далале хила бо вара дайша къобал веш, уьш дага бохуш, царна тӀеваза веш вуй хьо? ТӀаккха хьоьга бохуш ду и, дӀавала дӀалаца. Хьо хьайн ворхӀе да дагавогӀуш вуй, церан цӀераш дагайогӀуш юй, хьо царах и хьайн дагаяр, цунах воккха а веш, дозалла а деш, хьо лелаш вуй, хьо мичара хьаваьлла а хууш. Хьоьга дӀа а гӀой, хьайн денаг хьалаца боху. Уьш бахана жоьжалла чохь хир ву боху хьо. Ткъа высокомерие Господь, ой, бохуш, чу дӀагӀуьйту. Вот и меттан нийса лацо. Хьай дайша хьаьстуш хьо вали, а вай хьай дайнаг хьалаца. Иншалла. Цундела вай цаьрга дӀаяьлла, массара а хаза целый уммат вай гола а хӀоттий, шайн пайхамаре хьалха а ваккхий имам. ДӀаозаде курайшитский племени полностью кхетам кхелаш царна хьа а лаций, полностью дӀаозаде. Ниса аьлла, дика ду, и ала йиш йолуш дац, бух бу вай эцу хӀуманна тӀехь, иштта ала йиш йолуш. Тахана суна муха го и хӀума, тхан дайшка, вай дайшка эр ду аса, дац. Вай дайшка и ала баьхьна ца хилла уьш, цаьрга дийца баьхьна бац уьш, царна хьалха кӀезиг. И нийса вай охьадо, вай охьатаӀийна зама караеана, вай дохийна зама караеана, хӀинца-м дӀабойла нохчий аьлла, кортош хьалаеана кхаьрга, кхетий хьо? Да, да. ТӀаккха и мимо этого, дац, и сай, со вац, и сай ойла ю ас, дац, хьажа. Короче, церан кӀант ву со, хьавеана ву со, дац, и шадолу хӀума довза а девза суна. ХӀинца со выходит, дац, хӀокхарна хьалха, дац, со ву-кх кӀант воцуш, дац, хӀунда аьлча ас позволить дина-кх хӀокхарна и хӀумаш сай дайшах лаьцна дийцийта, дац, тӀаккха сай бехк билла ас, сан бехк билла ас эцу хӀуманна тӀехь, дац, хьайна денал ца кхечи-кх со эцу хӀуманна тӀехь. Царна бехк биллина вер вац, ну, сайна бехк билла ас в первую очередь. ХӀунда аьлча соьга и дийцийта, дац, денал ца кхечи-кх со, и нах совцо, дац. Ца кхечи-кх со, сайга и дийцийта. А сан дайша кхечи и шайга ца дийцийти цара, дац, цаьргахь боршалла хили, цаьргахь къонахалла хили, шайга ца дийцийти цара и хӀумаш, дац уьш. А хӀинца соьга дуьйцуш бохуш, дац, сан мел болу мохк оккупировать бина, со хӀаллаквина, дац, соьгара гӀиллакх дӀа а даьккхина, сан йиша-ваша лаьттах Ӏоьттина, сан шиш-маьрша, сан накъостий бу бохуш болу накъостий, эцу хӀуманна тӀехь тӀе а хӀиттина, дац, шайн синош дӀаделла болу накъостий соьгара дӀа а баьхна, дац, тахана юха тӀаккха и шадолу хӀума ган а гина, и Ӏовша а Ӏовшина волу, соьга хьо кӀант вац а бах, ас тӀаккха бах, ас признать до, соьгахь ца кхечи и денал, дац, шоьца чекх. Ну, бакъ ду, бакъ ду, цхьа хӀума бакъ ду, жипехь доцуш цхьа хӀума дац, но жоп доьхур ду. ХӀокху дуьнен чохь а доьхур ду, и далахь, и эхарт дац, цигахь а доьхур ду. Ну, бакъ ду, тӀаьхье, тӀаьхье ю дӀайоьдуш, дац. ТӀаьхье, тӀаьхьена а кхочур долуш ду и адамалла бохуш дерг, и нохчалла бохуш долу хӀума дац. Сайн вара де лелийна долу хӀума тахана и товш ца хиллехьара, и хаза ца хиллехьара, и Далла хьалха юьхькӀам болуш ца хиллехьара, суна тахана дийца хуур дацара иза. Суна кхочур дацара иза, суна кхаьчча иза. Суна кхаьчна долу хӀуманна тӀехь а дац, со волчохь къера ву ала денал ду соьгахь, дац. Сан дайша иштта хьамийна со. Со харц волчохь дац, со нийса воций хаийта а дац, и дан ма-дарра дӀа ала а дац. Ну, хӀокхаьргахь ца дели и денал, хӀокхаьрга боршалла цӀе елли дац, хӀокхарна шайга шалхе елли, хӀокхарна моттаргӀаш да, къера дуйнаш ба, шадерг мегаш ду, тӀаккха хӀинца суна тахана эцу хӀуманна юккъехь чекх а ваьлла, дийна висина волу дац, суна соьга боху хӀокхаьрга дац, хьо кӀант хиллехьара шаьш хьоьга дуьйцуьйтур да, ахь дуьйцуьйтур дацара шайга. ТӀаккха сан, ас признать до и денал ца кхечи сан эцу хӀуманна тӀехь. Ну, тахана ца кхаьчча сан, хуур ду-кх вайна кхане муха хуьлу. Шен хан ю эцу заман тӀехь. Ну, ас тахана признать до-кх, соьга ца кхечи и денал дац, сан ницкъ ца кхечи эцу хӀуманна тӀехь чекхвала. Шоьга хӀара къамелаш яйта дац, шу оьгӀаз дех дац, шоьца дац, дов лело, шу нах доций а хаьа суна дац. Шоьца дов даьккхича дац, и дӀадоьрзур доций а хаьа суна, хӀунда аьлча шу боьрша доций, шу нах доций а хаьа суна. ОьгӀазло ца е суна. Сан вара дац со, эцу иштта кхиъна ву со дац, суна мегар дац оьгӀазло, боьрша боцчу нахаца оьгӀазвала а, де дов лело а дац, юьхькӀам хир бац хьуна бохуш дац. Иштта хьан веана а ву, хьан вогӀуш а ву, шен хан хуьлу, шен собар хуьлу хӀуманна тӀехь дац. Бакъ ду, кхане ю хӀуманна тӀехь. Хьан юьхькӀам хуьлу, муха хуьлу, хуур ду вайна. Вар ву, хьажа хӀинца и нохчий пхьарматочу воцчуьра иза. Нохчий хӀума дуьйцучу хенахь, и ден хӀун аьлла динарг хьалаца, и массарна хууш долуш тера ду хӀинца дац в основном. Оцу хӀуманах хӀинца мел чӀогӀа нохчий хӀума дуьйцучу хенахь лар муха волу веза. Хьажа, Халиф, аса и видео яийтина, воккха стаг нохчалла юьйцуш ву. Оцу юккъе йолу со хестош вац шуна бохуш, бусулба динехь мегаш дац бохуш, дуьйцуш ду нохчалла. Халифа, хьайн аьтту бахьа хӀоттий, аса тӀаьхьара яйтина. Оццул чӀогӀа ларделла дезаш ду кхин хӀума. Шайн да хӀума дуьйцучу хенахь, хьо оза Да, да, просто и мел вообще со цец инзар ваьлла кху цунна. Да, тахана гинера суна и видео. Дика ладогӀалаш просто. Чохь вуй, Аллах, лично, мичахь ву? Ибра, ламаз тӀехь ма да, сайна еллар. Дакъовсун, дӀахӀоттий. Хьажал хьайн хӀума. И молара. А, гуш-м ю, гайтам ца гойту цо, велчи. Делин духар, тӀаккха асар шу пурбанца хьала а гӀаьттина, дозаллица, кураллица а доцуш, таханлерчу дийнахь вай дайша духар хаза ма хилла, керста наха лелийначу духарал. Таханлерчу дийнахь шаьлтан тӀехь куьг долуш, осал къамелаш вовшашца нохчийн къомо дина а дац, я вовшашка дайтина а дац. ХӀокху герзо, хӀокху тӀедиллина долчу куьйго вай сий лардина. ХӀокху шаьлтан тӀехь лелош долчу куьйго хӀинца пӀераскан дийнахь вайна хьехам бира хӀокху вай имамо. Зударий сий ларделаш, зудберий сий ларделаш бохуш. Оцу зударий, зудберий сий лардеш, герз хилла хӀара, вовшийн ларам беш, оьхьаза дош ца ала, ша санна къонах шена дуьхьал вуй лаьтташ верг хаийта, оцу кепара ас со нохчи ву бахарх, сайн нохчийн сибатца, айса лелош долчу гӀиллакхашца, оцу нохчийн Ӏадаташна тӀе, хӀокху бусалба динца дӀахӀоьттина долчу вай ца гӀоьрташ, тӀаккха вай дуьззина нохчий ца хуьлу, вай дум бохур ду, хьан гӀиллакхца, хьо мила ву аьлча, нохчи ву аьлча, хьуна тӀехь нохчийн духар ма дац аьлча, ала хӀума а ма дац вай кхечу къомах волчу стаге. Ну, суна хазахеташ цхьа хӀума ду. Оцу кегийчу наха хӀинца хаза тӀедухуш долу нохчийн тегна долу духарш, дӀатуьйсуш йолчу песаца, таханлерчу дийнахь вай доьхкарш ца дехкахь, кхана тӀедогӀуш денна, шуна хӀара дуй хаийта, вай духар беркате дуй хаийта, хӀара довха дуй хаийта, хӀара лело дезий хаийта, шуна гӀиллакх хаийта, таханлерчу дийнахь со валлий аьлла. Оцу масална, тӀаккха хӀара кураллий, дозаллий, бусалба стагана хьарам дина долчу хӀуманца лело мегаш, кураллий, дозаллий вай ца оьшу. Масаллина, таханлерчу дийнахь воккхачо жимачунна цхьа хӀума ахь хьалха дӀа ца хьехча, оцу ца хууш волчу жимачуьнгара хьан деха вай йиш йоцу дела, таханлерчу дийнахь дӀадала деза, кхана хьан деха атта хилийта, цундела. Оцу тӀе доьгӀна ду шуна. Дала эхье беркате йойла шу. ТӀаккха асар шу пурбанца хьала а гӀаьттина, дозалла. ТӀаккха аса цара, вай нохчийн Ӏадатан юха по теме как раз нисделчара. И вай нохчийн ду, Ӏадат хӀуманна, короче, дуьхьал. Цхьа ялийна яц, шу цица тӀаьхьара къийсалуш болчарах. Цхьа полезина ю, вай Мухьаммад Яндави вац, чеченец, примата боху, вот, цхьа чеченец вац. Ма Яндави боху, вай дӀатта. Цо тӀехь репостиниш цхьа Ӏоттарийнера вай, оцун дуьхьал яьккхина видео гайти аса. Бисмилла. Вот рукул деш веши. Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Марша догӀийла, приходите свободными. Традиционное чеченское приветствие всем моим зрителям, подписчикам, пхьарматятам и мухтадончикам. Сегодня мы зачитаем один очень интересный пост, направленный против меня, который разлетелся со скоростью степного пожара в Телеграм. Беременные камни антизапора. Зачастую со стороны усатой примат звучат обвинения в адрес ислама, что, мол, это аморальная религия, и она не нужна вайнахам. Но давайте взглянем на то, что в качестве альтернативы предлагает нам примат. Никогда в своей жизни не предлагал альтернативы. И отвечал то же самое данному персонажу несколько раз. Но это мусульманин. Сознательно лгать — это база ислама. Вот и наш последователь лжепророка поступает в соответствии с своим примером. И что она выбрала сама? В этом нам поможет фольклорист-кавказовед и доктор филологических наук Уздият Башировна Далгат, которая описывает прелести вайнахского язычества. Как родился Соска Салса? Одна девушка доила коров. Близ того места, где она доила, лежал синий камень. Молодой человек, любивший эту девушку, сел на этот камень и, глядя на неё, пришёл в возбуждение, отчего с ним произошло что-то, и от этого в камне образовался зародыш Соска Салсы. Об этом узнала святая женщина Сели Сата. Она разбила камень и взяла оттуда Соска Салсу. Далее она пишет: в одном месте был раздвоенный камень. Один молодой человек лёг на этот камень и заснул. В это время мимо него прошла любимая им девушка. Он её увидел во сне и имел с ней сношение. Семя его попало в трещину камня. Когда он встал, то камень сомкнулся, и наверху образовалась шишка. Он спросил знающих людей, что это значит. Ему сказали, чтобы он всегда следил за камнем. Шишка всё росла и на девятый месяц растрескалась, и оттуда вышло дитя. От него произошли Газдиевы или Базоркины. Уздият Далгат, «Героический эпос чеченцев и ингушей», страница 287. Читая данную книгу, сразу чувствуется, как сильно прёт великой языческой мудростью, что аж камни начинают беременеть. Подозреваю, что усатая Патимат тоже не заставит себя долго ждать. И вот на этот позор и ничтожество мы должны променять пречистую религию Аллаха, по мнению усатой Патимат. Не знаю, Патимат — это имя дочка Мухаммеда, почему он её так коверкает, но не суть. П.С. Важно отметить, что все национальные герои чеченцев были именно мусульманами. Это признаёт даже Патимат. И среди них нет ни одного язычника, который оставил бы хоть какой-то след в истории чеченского народа. Интересно, с каких это пор для салафита суфии мушрики стали мусульманами? Очень интересно. Очевидная истина. И три хэштега: антизапор, каблук, Патимат. Они называют меня антизапор, то есть я даю им хорошенько просраться. Меня устраивает это прозвище. Эту новость также репостнул наш уважаемый брат Магомед Яндави. Во-первых, очевидная ложь. Когда мы вместе с тобой разговаривали в ТикТок, и ты привёл эти моменты мне как в упрёк, я тебе задал один простой вопрос. Откуда ты взял, что у вайнахов было такое единое монолитное язычество? И ты мне что ответил? Придерживается. А язычество кто придерживается? Ой, Причём тут задолбал. Язычество? Ну, ты же себя язычником же позиционируешь. Нет. Ты же говоришь, вот предлагаешь как альтернативу исламу, Нет. якобы язычество. Мне вот интересно, послушай до конца. Ты Мне вот интересно. Вот это Ты сам, Я тебе говорю как раз таки, послушай до конца минуту хотя бы. Нет, каждый Нет, на твой дослушай вопрос меня я хотя бы ответил полминуты, нет. Послушай меня. На каждый твой вопрос я ответил нет, а ты хочешь продолжить своё заблуждение, я не понял. Так, полминуты хотя бы. Ты даже не послушал, что я тебе сказал. На что ты ответил? Я тебе даже ничего не сказал Нет, толком. Что я не говорю, что я язычник, что я Нет, не я тебе вопрос предлагаю даже толком не альтернативу. задал. Я же отвечаю, что я... Ты мне два вопроса задал, истеричка. Ты мне два вопроса Я задал, тебе не, я на два я тебе не вопроса. конкретизировал, что я под ними подразумевал. Дослушай до конца мой вопрос. Ты только что меня Дослушай до спросил, конца мой вопрос. язычник ли я? Я ответил нет. Я тебе не атеист. конкретизировал, что конкретно. Потом ты второй раз спросил, хочешь, ты предлагаешь вместо ислама язычество? Я ответил нет. Ты хочешь продолжить? Серьезно? А что ты предлагаешь в качестве альтернативы? Ничего не предлагаю. Ничего, стать атеистами, да, сразу? Нет. Нет, а что тогда? Что альтернатива Ничего. исламу? Что конкретно? Ты не понимаешь слово А что, ничего? что значит ничего? Атеистами Алло, стать? истеричка. А ты истеричка. Послушаешь ответ, поймешь ответ. Ты меня спросил, что ты предлагаешь альтернативу? Я ответил ничего. Ты что, реально продолжаешь какие-то варианты выдвигать? Ну что значит ничего? Для тебя непонятно. словосочетание «ничего»? Серьёзно? Ты настолько глупый, потому что слово «ничего» ты должен подразумевать, что конкретно, что именно. Вот оставить идеологию, хорошо. А что взамен этого? Что взамен этого? Вот кроме истерии ты ничего не можешь? Под словом «ничего» ты должен что-то обозначать. Ничего. Смотри. Ещё раз. Хорошо, оставить. Смотри, смотри, смотри. Да не выключайте микрофоны. Смотри, что я предлагаю альтернативу исламу. Ничего. Ничего не предлагаю. Теперь понял? Хорошо, оставили мы исламское убеждение. Нет, ты не оставь, ты не оставляй ислам, потому что ты сразу будешь заниматься сексом со своей матерью. Боишься меня? Ты будешь уже совокупляться с собственной матерью. Ты не оставляй никогда ислам. Я не вайнахские язычники. Тебе это я не вайнахские язычники, в вайнахском язычестве практикуется. Где? Как раз таки вот эта некрофилия, всё вот это практикуется в вайнахском язычестве. Где? Где это? А ты не выключай мне микрофон, чтобы дослушай меня. Ну, хорошо, расскажи мне, что в вайнахском язычестве. Ну, ты же любишь, у тебя же там целые лекции были по... Ещё раз будешь истерить, ты отсюда уходишь. Если не хочешь, чтобы тебя выкинули, будешь слушать и аргументированно разговаривать. Тебя истеричка. Так ты дослушай меня до конца хотя бы. Ну, я с девочками, я с девочками стоящими ты не уверенный в себе, разговариваю. С девочками на трассе стоящими истеричками мало разговариваю. Ну, я с тобой разговариваю же. Ты мне сейчас покажешь вайнахское язычество объединённое, для всех вайнахов единое, которое все вайнахи едино, так по Писанию, все однородно верили, и в нём была некрофилия. А, нет такого понятия однородное язычество. С матерью спали, да? Мы ждём тебя, давай. Всё, ты всё сказал? Я жду. Ты всё сказал? Ну, ты всё сказал? Опять не будешь как после каждого слова меня перебивать? Я жду ответ, я задал вопрос. Я жду ответа. Ну хорошо, слушай тогда ответ, если ты его ждёшь. А ждать и выключать микрофон, ты не дождёшься его. Теперь, во-первых, я сразу скажу, что такого понятия, как однородное единое язычество, в принципе, не существует. Не существует. Тогда вообще не болтай. Опять выключаешь микрофон, да? Завали свою хлеборезку и не болтай. Потому что ты свой разговор начал с чего? Как же это исповедуется вайнахское язычество. А сейчас говоришь, что такого вайнахского язычества однородного не существует. То есть ты противоречивая истеричка самому себе. Ага. Поэтому ты только свою глупость показал. Твой уровень — это ислам. Мы будем говорить об исламе. Слушай до конца. Не бывает монолитного язычества вообще. А сейчас сидишь и нагло пишешь свою ложь. Данная интерпретация этой мифологии записана от одного человека, и она не распространяется на всех вайнахов. Так что все претензии к конкретному данному человеку, который интерпретировал эту мифологию таким образом. Не отрицаю, у нас тоже были заблудшие, которые поклонялись фаллосам, как вы вагине в Каабе, например. Были такие. Были идолопоклонники, были язычники. Сегодня есть так называемые мусульмане. Только поклоняются они идолам, которые не на своей земле, а на арабской. Я никогда в своей жизни не предлагал поменять одну хрень на другую. Я тебе уже тогда говорил, что ни в одном источнике ты не найдёшь лично моё родноверие, потому что родноверие передаётся из уст в уста. И знания эти доступны не для каждого, тем более для таких, как ты, идолопоклонников. Для того, чтобы приблизиться к этим знаниям, надо хотя бы стать с позы раком на арабскую землю и на арабский чёрный идол Каабе, который сделан в форме вагины богини Аллат, вокруг которой голыми бегали арабские бабы, в том числе и мать вашего пророка Амина, которая сейчас загорает в аду вместе со своим мужем, отцом Мухаммеда. Так что можешь подтереться этой интерпретацией уздият после туалета, хотя по сунне тебе надо три камня использовать. Короче, сам разберёшься. Беременные камни примата. Как же это смешно. Давайте вместе похохочем. Но тут появилась небольшая проблема. В сунне наилучшего из людей тоже есть упоминание о беременных камнях. Абдарразак ас-Санани, Мусаннаф, 12569 хадис. От ас-Саури, от аль-А'маша, от Ибрахима, который сказал: они говорили, если бы капля спермы, из которой Аллах предопределил рождение ребёнка, была помещена на камень, то и оттуда появился бы ребёнок. Сахих Ибн Хиббана, 4194. Передано от Сулеймана ибн аль-Хасана, бла-бла-бла, от Джабира ибн Абдуллаха. Один человек из ансаров пришёл к посланнику Аллаха и сказал: «У меня есть невольница, рабыня, и я практикую прерванный половой акт, Ӏазал с ней». Посланник Аллаха ответил: «Её постигнет то, что предопределено для неё». Спустя некоторое время тот человек вернулся и сказал: «Она забеременела». Посланник Аллаха сказал: «Ни одна душа, которую Аллах предопределил появлению, не останется неявленной». Я упомянул это Ибрахиму, и он сказал: «Говорилось, если бы сперму, из которой предопределён ребёнок, поместили на камень, от него бы родился ребёнок». Оценка сахих по Шуайбу аль-Арнауту. Насруддин Альбани, Аль-Таъликат аль-Хасан аля Сахих Ибн Хиббан. Прекрасный комментарий к Сахиху Ибн Хиббана, хадис 4182. Сообщил нам Сулейман, бла-бла-бла, от Джабира ибн Абдуллаха. Один из ансаров пришёл к посланнику Аллаха и сказал: «У меня есть невольница, и я практикую прерванный половой акт с ней, азель, то есть вытаскиваю свой хер в тот момент, когда кончаю». Посланник Аллаха ответил: «Если ей суждено забеременеть, то это произойдёт». То есть, если ты вытащишь половой орган в момент, когда кончаешь, и кончишь на землю, то всё равно ребёнок родится. Позже тот человек снова пришёл и сказал: «Она забеременела». Тогда посланник Аллаха сказал: «Если Аллах предопределил появление души, она обязательно появится». Сказав это, Джабир передал слова Ибрахима ан-Нахаи, который говорил: «Говорили, что если капля спермы, из которой предопределено рождение, упадёт даже на камень, то даже из неё родится ребёнок». Шейх Альбани, хадис достоверный. Смотрите Сахих Абу Дауд, 1889. Передан также в Сахих Муслим с похожим смыслом, но без слов Ибрахима: «если капля». И Альбани, и Арнаут признали достоверность данного сообщения. Как тебе такое, Илон Маск? Теперь я посмеюсь над вами. Аль-Амир ибн Бальбан аль-Фариси. Благодеяние в систематизации Сахих Ибн Хиббана. Хадис 4194. Сообщил нам Сулейман, бла-бла-бла, от Джабира ибн Абдуллаха. Один человек из ансаров пришёл к посланнику Аллаха и сказал: «У меня есть рабыня, и я предохраняюсь от неё, то есть практикую азаль, прерываю половой акт во время кончины». Посланник Аллаха сказал: «К ней всё равно придёт то, что ей предопределено». Потом этот человек снова пришёл и сказал: «Она забеременела». Посланник Аллаха сказал: «Не существует ни одной души, которую Аллах предопределил создать, чтобы она не появилась». Я рассказал об этом Ибрахиму, и он сказал: «Говорили, если бы каплю спермы, из которой предопределено рождение ребёнка, положили бы на камень, то из неё всё равно родился бы ребёнок». Первое. Иснад, цепочка передатчиков. Достоверно. Все передатчики надёжны и встречаются в сахихах Бухари и Муслима, кроме Абдуллаха Вахида ибн Гияса. Его передавал Абу Дауд, и он считается правдивым передатчиком. Также хадис передали Ахмад, Ибн Абу Шейба, Ибн Маджа во вступлении в главе о предопределении Аль-Кадар, Абу Я'ля, Ат-Тахави через разные цепочки от Аль-А'маша с тем же содержанием. Также его передал Абдур-Раззак от Суфьяна ас-Саури, от Мансура и Аль-А'маша, от Салима ибн Абу Аль-Джа'да с тем же содержанием. Второе. Слова Ибрахима, а это Ибрахим ан-Нахаи, не были упомянуты автором сразу после хадиса, но их с иснадом передал Абдур-Раззак в своём Мусаннафе. От Суфьяна ас-Саури, от Аль-А'маша, от него. Они говорили, также Абдур-Раззак, а от него ат-Табарани, передают от Абу Ханифы, от Хаммада, от Ибрахима, от Алькамы. Был спрошен Ибн Мас'уд об азле, прерывании полового акта. И он сказал: «Если бы Аллах взял завет у души из чресел Адама, а затем поместил её, каплю спермы, на камень, то он бы всё равно вывел её из этого камня. Предохраняйся, если хочешь, а если хочешь, не предохраняйся». Цепочка достоверная. Все передатчики из достоверных, кроме имама Абу Ханифы. Но он сам по себе надёжен. Его считали достойным доверия Ибн Ма'ин, Али ибн Аль-Мадини и другие. Давайте ещё чуть-чуть почитаем хадисы о высокоморальной религии ислам. Сахих аль-Бухари, глава «Прерывание полового акта». Азаль, хадис 5210. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Захватив наложниц, рабынь, во время военного похода, мы предохранялись, то есть вытаскивали половой орган, когда уже кончали. Затем мы спросили об этом посланника Аллаха, и он трижды воскликнул: „Неужели вы это делаете? Неужели вы это делаете? Неужели вы это делаете?“ Затем он сказал: „Поистине, всякая душа, которой суждено существование до самого судного дня, непременно появится“». 2542. Сообщается, что Ибн Мухайрис сказал: «Однажды я увидел Абу Саида и спросил его о прерывании полового акта, и он сказал: „Мы отправились вместе с посланником Аллаха в поход против Бану аль-Мусталик и захватили пленных из числа арабов. Мы возжелали женщин, ведь холостая жизнь стала тяготить нас, но мы захотели извергать сперму вне влагалища. Мы спросили об этом посланника Аллаха, и он сказал: «Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, то есть не будет вам никакого вреда, если вы будете кончать внутрь. Ибо поистине всякая душа, которой суждено существование до самого судного дня, непременно появится». 5076. Сообщается, что Абу Хурайра, а это ближайший сподвижник Мухаммеда, от которого передано огромное количество хадисов: «Однажды я сказал пророку: „О посланник Аллаха, поистине я молод, и я боюсь, что могу совершить прелюбодеяние, а жениться я не в состоянии“. Но он ничего не ответил мне. Потом я сказал ему то же самое ещё раз, и он опять промолчал. Потом я сказал ему то же самое ещё раз, и он опять промолчал. Потом я сказал ему то же самое ещё раз. И на этот раз пророк сказал». Представьте себе, что ответил Мухаммед своему ближайшему другу и брату по религии. Вы, наверное, думали, что он дал ему денег, чтобы жениться. Не тут-то было. Вот что он отвечает: «О Абу Хурайра, высохло перо, записавшее то, с чем тебе предстоит столкнуться. А поэтому ты можешь как оскопить себя, то есть отрезать себе яйца, половой орган и все причиндалы, так и отказаться от этого». Великий пророк, посланный как милость для миров, на просьбу своего брата, что у него нету денег и он не в состоянии жениться, Мухаммед отвечает: «Тогда можешь отрезать себе яйца или отказаться от этого. Если тебе записано прелюбодеяние, ты совершишь, короче». И это он отвечает ему на третий раз. То есть: «Отстань от меня, иди себе свои причиндалы отрежь». Великий пророк, великая моральная милость для миров, чёрт побери. Сунан Абу Дауд, 2171, передаётся от Абу Саида аль-Худри, что один человек сказал: «О посланник Аллаха, у меня есть рабыня, и я извергаю сперму вне её влагалища, потому что не хочу, чтобы она забеременела, и потому что я желаю того, чего обычно желают мужчины. Но иудеи говорят, что это малое убийство». Посланник Аллаха сказал: «Иудеи лгут. Если Аллах пожелает создать ребёнка, ты не сможешь помешать ему». Сахих аль-Бухари, 4615. Сообщается, что Абдулла ибн Мас'уд сказал: «Когда мы участвовали в военных походах вместе с пророком, с нами не было наших жён, и однажды мы спросили его, не оскопить ли нам себя, то есть не кастрировать, не отрезать нам свои причиндалы. Однако он запретил нам делать это и разрешил заключать временные браки». Какое прекрасное слово «временные браки». Во всём мире это называется снять проститутку, а они это называют временным браком. Позволив отдавать женщинам в качестве платы одежду. А потом Абдуллах прочитал аят, в котором сказано: «О те, кто уверовал, не запрещайте того благого, что Аллах разрешил вам». А почему вы его потом запретили, если это благо, дозволенное Аллахом? 5117 и 118. Сообщается, что Джабир бин Абдуллах и Салама ибн аль-Аква, да будет доволен ими Аллах, сказали: «Однажды, когда мы участвовали в боевых действиях, посланник Аллаха пришёл к нам и сказал: „Вам было разрешено заключать временные браки, так заключайте же их“». Сахих Муслим, 1406 Г. Сабра ибн Ма'бад сообщила, что посланник Аллаха разрешил своим сподвижникам вступать во временные браки с женщинами в год победы. Итак, я и мой друг из Бану Сулейм отправились в путь, пока не нашли молодую женщину из Бану Амир, которая была похожа на молодую верблюдицу с длинной шеей. Мы предложили ей заключить с нами временный брак и подарили ей наши плащи в качестве платы. Она стала присматриваться и нашла меня красивее моего друга. Но плащ моего друга показался ей красивее моего плаща. Она немного подумала, но потом предпочла меня вместо моего друга. Я оставался с ней три ночи, а затем посланник Аллаха повелел нам расстаться с ней. Сахих аль-Бухари, 7 глава. Обращение человека своему брату. Выбери из двух моих жён, какую пожелаешь, и я разведусь с ней ради тебя, чтобы ты женился на ней. Читаем про высокую мораль сподвижников Мухаммеда. Сахих аль-Бухари, 5072. Сообщается, что Анас ибн Малик сказал: когда Абдуррахман ибн Ауф прибыл в Медину, пророк попытал его Са'дом ибн Раби аль-Ансари, который предложил, что вы думаете, он предложил ему? Который предложил ему поделить двух своих жён и имущество пополам. То есть один сподвижник предложил другому сподвижнику Мухаммеда поделить двух его жён. И Мухаммед побратал этих двух оболтусов. Великое братство, делитесь жёнами. Интересно, когда вы, Яндави, очевидная ложь, Powerful Muslim, Мухтадунчик, поженитесь и будете делиться своими женами друг с другом? Говорят, Абу Осман Аль-Джаузи, Абу Марьям, они уже следуют этой сунне. Вы чуть-чуть запоздали. Давайте быстрее женитесь и начинайте по сунне делиться женами и братство свое укреплять. В этих хадисах про прерывание полового акта упоминается сообщение не только от Ибрахима ан-Нахаи, но и от Ибн Мас'уда и самого посланника Аллаха. Читая данные хадисы, сразу чувствуется, как сильно прет языческой мудростью, что аж камни начинают беременеть. Подозреваю, что безусые будуллаки тоже не заставят себя долго ждать. И вот на это позорище и ничтожество мы должны променять будущее своей нации и расы, по мнению безусых лохоперов. А сейчас вы увидите настоящее чудо ислама. Чудо переобувания в воздухе. Вы увидите, как 5 минут назад они смеялись над книжкой «Уздият», а теперь они с пеной у рта станут защищать курайшитский фольклор. Сейчас они все голосят: «Ну да, а что тут такого? Это кадар Аллахушки. Беременные камни по воле Аллаха». Да, разумеется, подрочил на камень, и Аллахушка извлек ребеночка из камушка. Что тут такого? Мы гордимся беременными камнями. Мы гордимся коврами-самолетами на 400 тысяч человек из дерева. Мы гордимся курайшитской космической программой, первым в мире космонавтом, да благословит его Аллах и приветствует, и Бураком, мир ему. Мы гордимся говорящими муравьихами и удодами. Мы гордимся Зулькарнейном и солнцем, садящимся в горячий мутный источник. Мы гордимся женской спермой, находящейся в области ее груди. Мы гордимся эмбриологией Галена и Аристотеля. Теперь наш уважаемый брат Магомед Яндави запишет пару голосовух, в которых будет обзывать меня приматом, материалистом и ничтожеством, не разбирающимся в чудесах. Но в отличие от вас, мои дорогие будулаки, я считаю этот фольклор просто сказками и легендами определенного племени из моего народа. Но вы обязаны верить в эту хрень, летающих ослов по космосу и обконченные камни, рожающие детей. У меня возникла одна мысль. Может быть, Соска Салса был одним из пророком Аллаха, который вышел из камня? Нужно срочно позвонить в Саудовскую Аравию и сообщить, что мы нашли упоминание одного из 124 тысяч посланников Аллаха. Разве не очевидная истина? Ну а вас, мои дорогие подписчики, я прошу написать в комментариях, как вы думаете, кто в данной ситуации примат, я или Аллах? И по традиции прощаюсь с вами чеченским приветствием прощания. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, оставайтесь свободными и будьте осторожны с мусульманами и их беременными камнями. Дела реза хуьлийла, Пхьармат. Цхьа муха эр ду, и баккхийнаш дац, иштта цхьа санна болу нах, дуккха хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьу, иштта. Ну, факт, цхьа бух болуш далош хӀума ду хьан иза, дуьйцуш ду хьан, хоуьйтуш ду хьан иза, цхьа дуккха нах тӀаьхьа кхуьур бу эцу хӀуманна. Хазахета, дика хета, тӀаккха юха а ойла а йо эцу хӀуманаш тӀехь дац, хазахета, воккхавина а ца волу, вай дуккха кӀентий бу иштта хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш, развитый болуш, шу накъостий хир бу, шу лулахой хир бу, кхидерг. И цхьа подчеркнуть дан лаьа суна эцу хӀуманна тӀехь. Хезаш нах хир бу. Халиф валахь, хӀокху чохь болу вай кӀентий, массеран цӀераш яха вер вац. Массо кӀанта хаа деза, массо кӀантана, Халифина хаа деза, Пхьарматина хаа деза, вахархочунна, ИбрахӀимна, кхин дуккха а бу-кх вай уьш, дац, и ша болу кӀентеш дац, вайна массарна а хаа деза-кх, вайна иштта вай дай-нанас хьакховдийна ца хиллехьара, вешан бух боцуш хир дара вай, дийца хуур дацара вайна, развитый хир дацара вай эцу хӀуманаш тӀехь. Вайна хуур дацара иза, муха дийца деза, муха кховдо деза, тӀаккха эца шу дай-нанийна, церан дай-нанийна, церан дай-нанийна, тӀаккха са вай массеран, и вайна и кхачийна долу, и адамалла бохуш долу хӀуманна тӀехь, царна массарна Дела реза хуьлийла, вайна и хьакхачийна вешан бух, оьхьаза ара а долий, къамел дар нисло вай, хаа а хаьа вайна, хьекъал кхочу эцу хӀуманна тӀехь, воккхавина ца волу, вайна хаа деза-кх, вайгахь товш хир доций, ваьшкара ваьш, хьекъал кхаьчча вай хӀума лелош ду аьлча дац, вайгахь и товш хир дац, иштта дайшкара хьадеана, наношкара хьадеана Ӏилма ду-кх вай, тахана вай вешан юха болуш а дац, дӀагойтуш дерг дац, Дела реза хуьлийла царна. Дала мукъалахь, кхана Ӏуьйранна юьхькӀам бийр бу. Царна, цара кхоьллина долу, цара лелийна долу хӀуманна тӀехь уьш юьхьӀаьржа хӀуьттур боций, хаа деза, хӀунда аьлча тахана вай ду-кх хӀокхахь цара дитина. ХӀокху дуьнен чохь дитина цара вай. Шайн хазал, шайн дикал дӀагайта, шаьш нах далахь, шаьш боьрша далахь, гайта аьлла дац. Шаьш Микрофон дӀа ма эца, простите. ИбрахӀим, чохь вуй хьо? Хезаш вуй хьо ас? Лечкъийча цхьа видео яйтина. Цара и хӀумаш хезна суна дац, и хӀумаш юьйцуш, цара бен суна хезна дац, цара хьахош а дац. Дукха шира историш хӀумаш хезна суна, хӀунда аьлча поклоняться деш хилий, хӀара хилий, бо и оьзда мел доцу, ненан хӀума. И мичара долуш ду царна? Вац, шайн чуьра хьаоьцуш хир ду-кх цара. Полно и къамел дечу хенахь, дац, цхьа резанка хьалха, вашчани полностью хьаде, айча духуш ду-кх, дац. Маршалла ду массаьрга, марша дегӀал, кху дерш ду, мукъа ду, виха дерш. Нохчий хӀума дуьйцучу хенахь дац, и нохчий хӀума дуьйцучу хенахь, со иштта воккхавеш вац шуна боху. Подчеркнуть дар дезар, и дукха доккха хӀума, дӀа хӀумаш хьалха дац, цхьа буьйцуш хӀумаш хьалха. Представьте, да? И оправданный хет, ой, воккха вац шуна. И хӀума ду, эсен. Нах йоза, ю, хари, Эсен. Ишки чуара. Эсен. Цхьа мо вешан бух болуш дац, дийца хӀума а долуш дац, иштта нах ду-кх вай. Шайн балахь дац, и хаза а болуш, и дика а болуш, и бух хьагайташ дац, хӀан-хӀа бохур долуш нах дац-кх вай. Ай, вахархочун микрофон дӀа ма йовлий, дӀасаьннавеш. ДӀайуьйш меццана микрофон, ша дӀайуьйшира. Только включаем его. Эх, кус бацу, юху. Да, ты ну. Ас хьалмула кирца. Ой, суна гӀоле хӀумаш, хуьш. Интернет дика йоцчу хенахь. Да, миш хьалвай. Онди да чу кховдур деза. Алло, да. Иштта ду-кх хӀара, хӀума, да. Разрешение елча бен дехка, да, цхьамма. Гуш ма ду иза, саьг дуьйцуш ду, хӀун деш ду, хӀорш. ХӀокхара нормально дуьйцуш, нормально бахуш лаьтташ сов ца бахьана, да, чу кхайкха дац. А дерзо меттиг, яра дош лело, короче, иччал да. Миш да деза дуьйцур ду, дуьйцуш бу, вуй аша. Да. Блин, лет дӀадолу-кх, эцци ели-кх. Машенаш дӀайиллича, хӀинца шай-шай кхиеттар ю хьуна, да? Ай, дан дезарг ду даш, дан дезарг иштта хила дезаш дара. Маша Алла бохуш, да? Суна хазахета иштта дийцар. Бадерг деза. Палестинчун гӀо дан деза. Дена, дена ца деза. Нохчийчун. Кхинчул тӀаьхьа цхьанне шайна гӀо дан деза, хӀора нохчичо шен Нохчийчохь шен болчу нахана могуш воцург, дан амал долуш, йоцуш дукха нах бу-кх вай. Оцу вовшийн хьовза а хьовсуш дац. Оцу шайн гергарчу нахе юхахьоьжучу цхьаьна карор бу гӀо дан дезаш, шен сагӀа дала дезаш меттигаш. Деза, деза, со уьш ваш бу хӀара. Амма ала ца, охьабиса, дӀакхаьчча вай ца олу. КхидӀа ца воьду, тоба зен. Амма ала ца Ӏаш бу. Марша догӀийла, марша Ӏайла. Деш туш лардой, могуш дуй вай? Далла везийла. Не, марша вай, марша вай. ХӀун ду цига, хӀун ду? Ма дац, дӀа Ӏаш ду, йовха ю, йохъелла. Иштта Ӏаш ду, Делан некъан, дӀадоккху. Халиф, хьо лара вай, хезаш ладугӀуш ма ву со, чу волий, баш хабарш дийца лара ца ваха болх беш. Иштта, ладугӀуш ма суна шу. Марша вогӀий, боху. Да, тхо хирг дешан ду тхо, боху. Маршалла, хила, марша вогӀу. ТӀекхаьчча дийцам дуьйцу хьуна аса, и нохчийн хӀума дац, и вистхилар, салам далар нохчийн маттахь дерг ма Дала ма дуьйцуш хӀума ду хьуна аса, тӀекхаьчча. Саламаш даржаде аьллий, хӀара аьллий бохуш, иштта и дуьйцу цара, суна цара и объяснять, суна цара кхета ца кхетий, кхин баш оцу цхьа доьшуш делла а вац, цхьа простойший хӀума ду и, да аьлча, цхьа хӀу хьайн къомах, къомаца, хьайн къома волчу адамца, хьайн къомаца мотт, нохчийн мотт бийца безий, кхечу къоман мотт бийца ца безий, и суна цхьа, и хӀун ца кхетий адам. И саламаш дала дезий, хӀара дала дезий бохуш. Распространяйте салам бохуш. Он за движение, суна цхьа, и ца кхета нах. Борз, хӀокху чохь, включён вара, ну, иштта цхьа ладугӀуш, вацара хьо, хьайн, цхьа гӀуллакх деш хила хир вара хьо. Иштта цхьа хаттар кхолладелла, хьоьга хаттар дира ас. Хьуна муха го, хьо лелаш долу хӀуманна тӀехь дац, Ӏарбойн махкахь, дешар нислахь, церан хӀума а дуьйхина хьуна, тӀаккха хӀинца, хаттар дара сан иза. ТӀаккха хӀинца церан хӀума а дуьйзина хьуна, дехьа-сехьа хӀума а дуьйзина хьуна, хьайн дай-нанас долу хӀума, цара хьайна, делла долу хӀуманна сов даьккхина хӀума, цара хьо доьшуш волчохь, и хьайн дай-нанас, кховдийна доцург, тӀехь болуш хӀума гиний аьлла иштта дара сан. Ахархо, летта хилар ю хьуна воьдуш, цхьа я трактор чохь воьдуш, я машен чохь воьдуш баш хезалла дац суна. Делахь суна гина-м дац цхьа а ма вай. И нохчий, со даима цхьанний и Ӏарбийн хӀуманна тӀехь хьалакхиа вац, со цхьанний кхечу къоман Ӏадат гӀиллакхаш тӀехь хьалакхиа вац. Сан дас-нанас ма Ӏамор ву со нохчийн хӀума. Даима чу хӀума дийца, тхан дас-нанас дуьйцуш ду и. И ду, кхин цхьа а совдаьлла хӀума дац, церан, и Ӏашнехь цкъа а, и гӀиллакхаш ца Ӏамийнера цара, и цхьа, и насарш ший, глаголаш ший дац, и цхьа, и хӀумаш дара цо дукха дерг Ӏамош, что сделал, что будет, цхьа цо, цхьа обычный русский школехь муха доьшу, иштта хӀума дара цига Ӏамош. Цхьа а гӀиллакх хӀума-м ца Ӏамийна, цкъа а хезна дац гӀиллакх. Иштта, и хаа лууш, иза, ладугӀучаьрга иштта, хаийта, иштта дуьйцуш дара сан, хаттар дара сан. Сайна и ца гиний дела, ткъа иштта сайна юххехь болчарна, царна а ца гина и дац, дешна нах а бу суна, бовзуш дац. Тахана, молланаш болуш а бу, кхиберш а бу, дукха нах а бу, иштта, цу хӀуманаш тӀехь цаьрга и хаттар гуттар а луш ду сан иза, дац. ХӀун юьхькӀам хилла вайн дай-нанера доцург, церан дайшкара доцург вай, адамалла йоцург вайн кхин юьхькӀам болуш хӀун хилла те олий, дац, иштта хаттар кхолла. Вай хӀума цхьа лахара далахьара, и вай нохчалла гӀиллакх массо а, вай нохчаша лелош долу хӀума майралцаний, дегги гӀо дарцаний, и хӀума тӀекхаччохь накъосталла дарцаний. Дегги хӀума дац вай нохчийн хӀума тӀех ца вала цхьа хӀума тӀедеъча, ахьа хӀун леладо аьлла, гӀо дан цхьа мила къоман валахь, ахьа хӀун леладо аьлла, нохчий тӀевоьду, хӀо оьшу шуна. Я, кхиниш боьду адамалла ег. Ну, вай чохь ду и вай адамалла. И вай дош ду, и суна цхьа, и церан, и суна цкъа а хезам дац, и цхьа кхечу, эца доьшнехь, я, даима вай хьехадо, миччахьа валахь, али, у вас чеченцев вот так, вот так, как у вас красиво бохуш, всё. Нагахь санна вай лахара далахьара, и хӀума, и хьехор ма дац, даима вай боьлуш, цхьа палхар яра цуьнгахь, даима цхьа лахара хеташ, шу и ма дай, важа ма дай боху, дуьйцур дара. А наоборот, вай хӀума, миччахьа дӀа а вата, дийца йиш йолу долу хӀума дӀататта деза, а цхьа кхечу къоман хӀума чу а деана, и хӀума, и цунах гӀо даккха гӀерташ болу нах, в общем, тамашийна бу, и вай нохчаша дика ду, и хӀума доцуш, и гӀиллакхаш дац церан Ӏарбийн. И хӀума муха доккхур ду, нохчаша шайна ца хаьа те, иштта коьртачу царна ойла йича. Макрон, марша вогӀийла хьо, могушалла муха ю, Макрон? Дала веза, жайна марша, могуша, я дика хилла шу. Дика, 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 что, это как раз. Вайшин кел ког гебеллен, да. Уровень шу. Эзар балахь валийтойла, деггам Делан кара ду. Далла бу хастам. Дела реза хуьлда. Вайна иштта дика меже ду, дика меже ду. Тестировать еш ву со. Нормально. Сходу. Я ког бац аьлла ца хета, навай. Это вообще не дома бакъ ца. Хьо чохь, иштта ладугӀуш, даима вукху Ӏа йиш со волу цхьацца сезонный белхаш волу цхьа движение йош иштта. Шу ладугӀуш ма Ӏа со вистхила баш, техника чохь гӀо еш, латаве, ладугӀам ду ас иштта. Шу диццала Ӏаш вац со, Дала мукъ лахь. Вай, цхьа хан хьанна а у хийцалур долуш дуьне ма дара. Цхьана а кхета Ӏийр ду вай, Дала мукъ лахь. Оцу хӀуманаш тӀехь, цхьа эмоциональный. Вай цхьаьна кхета Ӏаш ду хьуна, вай веш долу долчохь, вай нохчалла дӀа а гойтуш, вай оццулехь вай боху бой. Вай цхьаьна ду, вай миччахь делахь, вай цхьаьна ду шун гӀантана. Иштта бен кхеча вай нислур дац вай, вай пример царна нисло дезаш ду вай хӀума. Вай лелар царна, бусалба ду а ца бохуш, сан нохчи ду бохуш ду, нисло дезаш шун лелар ду. Иштта нислур дац. Вахархо ву куьг уьйбуш, иза араваьллачохь тера ду маца.